Thank you, Lord. Yesu litwala, Yesu twala laphakade, akekho sozabikho ofana. Yesu litwala, Yesu twala laphakade, akekho sozabikho ofana naye. Yesu litwala, Yesu laphakade, laphakade, akekho sozabikho ofana naye. Singashona. Hina ni ku hela ka byona swi le mavokweni ya wena Xikwembu Tatana, wena la endleke tilo ni misava, hi le mavokweni ya n'wana wena Yesu Kreste, yena mponisi wa hina, hi le ka matimba ya moya lowo kwetsima muchaveleri wa hina. Hosi, eka siku ra namuntlha hi kombela vunharhu bya tilo ku va byona byi va ka na va ndyangu, byi va chavelela, byi va tiyisa, byi va nyika kurhula. Hosi ya tintswalo, hosi ya ku lulama, eka program ya siku ra namuntlha hi veka eka wena Xikwembu, eka hinkwaswo leswi nga ta humelela a wu ve ku rhandza ka wena. Hosi ya tintswalo, sweswi ha ta suka hi ya emasirheni laha hi nga ta veka kona Tatana Maluleke, a ku va wena la yaka mahlweni a hi chavelela, a we yena la yaka mahlweni a tiyisa vandyangu. A khongela Xikwembu hi vito ra Yesu Kreste hosi ni mponisi, amen. Amen. Thank you, Lord. Yesu litwala, Yesu twala lapha kade. Van'wana nga ta lava ku tshama va fikile ku hi tiva ngani. Hi khensa Xikwembu lexi hi kotiseke ku ta fika haleno xikan'wekan'we hikwalaho ka xiyimo lexi hi nga hlangana na xona hi to vhela hi pfumelela va society ku va ehlisa bokisi. Bokisi a ri ehli ri nga se ehla mo ri hi nyika mfundhisi va ri khongelela. Mfundhisi. Ni le kwihi? Yima, sanitize. A hi khongeleni. Tintswalo ni rirhandzu ni ku rhula leswi humaka eka Xikwembu Tatana ni le ka Yesu Kreste a swi ve na n'wina. Amen. A ringa. Hi ta yimbelela va DJ va ta yi risimu 224 tiko ra Xikwembu ri kona loko ri kona and then hi ta ri yema. Va ta kombela DJ ku va tlanga loko ku nga ri kona va tlangise ta teka madodana. Se va ta endla njhani ku a ni ku ka tsakama laha ku na mati. Sorry. Xa yima lexi na. Hi vakulukumba. Vanhu hinkwavo va fa kan'we endzhaku ka swona ku ta va ni ku avanyisa. Wena munhu hambi u ri mani kumbe mani xana wa hleketa leswaku u ta pona eku avanyiseni ka Xikwembu xana? Tilunghisele ku hlangana ni Xikwembu xa wena hikuva ma swi tiva swinene leswaku siku ra hosi ri ta humelela ku kotisa khamba ni vusiku. Hikokwalaho tivoneleni mi hiteka mi va mi khongela hikuva mi tivi nkarhi lowu n'wini wa yindlu wa nga tata ha wona, kumbe u tata ni vusiku kumbe ni madyambu kumbe loko nkuku wu ringa kumbe ni mixo. Hikuva loko a fika a fika a xitshuketa a nga tshuki ya mi kuma mi etlele. Kambe leswi ndzi mi byelaka swona hinkwenu hileswaku hitekani. Yehovha i murisi wa mina, ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu. Ni loko ndzi nga famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu, a ndzi chavi ni ku biha ni kun'we, hikuva u na mina. Yesu mukutsuri, Hosi ya tintswalo, ndzi lava matimba, matimba ya wena. Masiku hinkwawo ndzi navela wena, tana mukutsuri, u tshama ka mina. Leswi Tatana Risimati Lucas Maluleke, xirho xa kereke ya Evangelical Presbyterian in South Africa, Mukreste wa kereke ya Tlhelani, munhu wa tiko ra Afrika-Dzonga, A hundzeke emisaveni, hi n'wi veka emavokweni ya Xikwembu hi ku tlherisela ntsumbu wa yena emisaveni, hikuva hi ntshuri hi fanele ku tlhelela entshurini. Kambe hi ni ku tshemba loku tiyeke leswaku lava pfumelaka eka Yesu Kreste va ta pfuka ekufeni, va pfukela vutomi lebyi nga heriki, hi laha Hosi ya hina Yesu Kreste a vuleke hakona loko a te: hi mina ku pfuka ni vutomi, la pfumelaka eka mina hambi a fa u ta hanya. Ku katekile vafi lava felaka ehosini, moya na wona wu ri ina, leswaku va ntshutswa emitirhweni ya vona, hikuva mintirho ya vona ya va landzela. Ku katekile lava nga ni timbilu leti tengeke, hikuva va ta vona Xikwembu. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, emahlweni ka sirha leri ahlameke, ha ku khensa hikwalaho ka switshembiso swa wena leswi tiyeke, leswi teleke ku chavelela. Hi nyike na sweswi ku tshemba loku tiyeke leswaku lava faka va ri va wena va ta nghena evuton'wini le ku hlayisekeni ka wena, kutani va ta dya ndzhaka ya leswi nga boriki leyi hlayiseleke hinkwavo lava ku rhandzaka. Xikwembu xa ku chavelela, hi kombelela lava siyiweke hi Tatana Maluleke, va nyike ku chavelela ka wena, tiyisa ku pfumela ka vona, tiyisa ku tshemba ka vona, kutani va pfuna ku furahela leswi voniwaka hi mahlo swi nga swa minkarhi ya sweswi ntsena, ni ku tlakusa mahlo ya vona eka leswi nga voniwiki, leswi nga riki ni ku hela. Loko hi ri hina hinkwenu lava hlanganeke emahlweni ka sirha leri, u nga pfumeli leswaku hi tshama kule na wena, hi ntshunxe emapindzini ya ku bohiwa hi vudyoho, u hisa eku pfumeleni ni ku tsundzukeni ka ku kwetsima loku munhu a nga kumi kun'wana loko ku nga ri ka wena. Xikwembu Tatana, vumba endzeni ka hina timbilu letintshwa, u hi dyondzisa ku endla ku rhandza ka wena hi ku tirhela emisaveni leyi hi rirhandzu ni ku lulama, hi va ni ku averiwa kun'we siku n'wana wena a nga ta ku: tanani n'wina lava katekiseke hi Tatana, amukelani ndzhaka ya ku fuma leyi mi lunghiseleke yona loko misava ya ha tumbuluka. Hi yingise Tatana la twelaka vusiwana, hikwalaho ka Yesu Kreste Hosi ni Muponisi wa hina. Amen. Sweswi DJ na President mi ta nyiketana va karhi va ta hi tsondzela. Endla xikan'wekan'we loko va ndyangu va ri na leswi va nga ta swi endla, va ta va karhi va swi endla, program yi karhi yi ya emahlweni. Mfundhisi se va wu endle ntirho wa vona, u ta va na ku veka swiluva laha ku nga ta ku ri na Mister Ndalo Mashele, Miss ku humelela Mashele, Miss Nhlulo Mthombeni. Va ta va ri karhi va ta haleni mahlweni, loko swiluva swi ri kona va ta sungula ku swi veketela, loko lava brass band va ri karhi va ya mahlweni na ntirho wa vona. Ntirho a wu yi mahlweni na lowa hala a wu yi mahlweni hi ndlela yaleyo. Loko ku ri ku va akela laya a va yi mahlweni, loko ku ri ku va sungula ku seletela naswona a swi ve tano. Lava va okay, loko swi ri kona a swi a va swi veki. Grama hi ku siyerisana ku ta va ri na rito hi sivhiki loko va ri kona, loko va nga ri kona ku ta rito hi va society va beka burial solution. Endzhaku ka sweswo ku va na marito ya ku khensa leswi hi nga kota ku ta fika haleni na leswi hi nga ta va hi swi endlile. Va ri ku ta va Chauke Echi Mavundana, hi ta va hi ku hi sirelisana hi ndlela yaleyo. Inkomo ni kuma xitivisa ku va society va ta vulavula le akerekeni, so leswi vulaka swona va civic swi languteka va nga ri kona. And then a hi kumeni marito ya ku khensa hi Mavundana. Nkomo mufambisi wa ntirho wa nyikile xiphemu lexi wa nyikaka xona xa mina a xikulu ngopfu hikuva ni khensa. Loko mi hi twile ku le ka Maluleke hi wile, hi lava ku khensa n'wina mi nga ta mi ta hi khoma xikatla kusuka vhiki leri nga hela ku fika namuntlha, na vanhu lavan'wana lava ku va khensa ngopfu na ku va hi khensa loko va tiko ra ka Xikoni va kotile ku hi nyika yindlu leyi leyi nga faka murhandziwa wa hina aka yona. Ni nga rivali ku khensa ti-manpower, ku nga vanhu lava nga tirha ngopfu ku va va ta endla yindlu leyiwani, na sweswi va ha ri ku khonthiweni ku va va kha va kota ku hi kota ku veka murhandziwa wa hina aka yona. Hi lava ku khensa na va ka Beka Burial Society loko va kotile va hi hlayisela murhandziwa wa hina kusukela loko a fambile ku ta fika eka siku ra namuntlha. Xin'wana nga ta xi vula i ku loko hi suka lawani hi ya aka kereke ya ka aka Mjayijayi, a holweni aka Mjayijayi, kambe loko hi fika le vanhu lava nga ta pfumeleriwa ku nghena ku ta laveka ntsena 50 wa vanhu. Hinkwenu hi maxaka loko hi ri lawani, loko hi va hisele handle hi nga titwi hi va hi pfalelekile. O khensa hi kha hi landzelela nawu wa tiko lowu nga ku hi hlayiseni. Inkomo. Inkomo ku khensa na switiviso. Sweswi hi ta nyika mufundhisi ku va va hi pfalela ntirho wa lawa. A hi khongeleni. Tintswalo ta Hosi ya hina Yesu Kreste, rirhandzu ra Xikwembu Tatana, ni ku hlangana kun'we ni moya lowo kwetsima, vunale bya tilo byi endlile leswaku moya wa Tata Maluleke wu etlela hi ku rhula, ku va byona byi hlayisaka vandyangu, byi va chavelela, byi va tiyisa namuntlha ni laha nga heriki. Amen. Kreste avuxeni. Hi hlanganile haleno ku ta fambisa program ya nkosi wa Tatana Maluleke. Hi hlanganile hi nkarhi wa ku tika swinene lowu swilo swo tala swi nga cinca. Maendlelo lawa a hi endlisa xiswona swilo swo tala se swi cincile hikokwalaho ka xitsongwatsongwana lexi xi nga kona haleno. A A ni ta tsakela leswaku hi landzelela swinawanawana leswi fambisanaka na xona xitsongwatsongwana lexi. Mi ta tsundzuka leswaku a swi laveki ngopfu ku va hi heta nkarhi wo leha hi ri endhawini yin'we. Program na yona ma yi vona yi lehile nyana. A ni na matimba ya ku pimela vanhu nkarhi ku ri a va vulavuli ku fika laha, kambe a ni ta ku munhu a titwi na ku languta xiyimo lexi hi nga ka xona. Loko na ha vulavula futhi hi program, ku na kun'wana ni nga tshama ni hlangana kona, vanhu van'wani va fika va onha program ya vanhu. Mi kuma ku ri munhu a nga kona endzeni ka program, mara a ta ka mina tanihi mufambisi ku ri ni kombela ku ni nghenisiwa, ivi hi n'wi nghenisa, mi kuma a vulavula kumbe swo huma endleleni. A swi bihangi ku kombela ku nghenisiwa, na kwala swi ta va swi nga bihangi loko o va kona munhu, kambe a ni ta tsakela ku a swi endla through va ndyangu, ku va vona va nga tata va ku laha nghenisa mani hi ndlela yo fambisana na yaleyo. Lava hi nga khoma ti-program, mi ta yi vona ku yi tshame hi ndlela ya njhani. Ku ta va na ku pfula hi xikhongelo, and then ematshan'wini ya mfundhisi Makamu, tanihi lava tsariweke ha kona, hi ta kombela mfundhisi Makhuvele leswaku va ta hi pfulela yona, ivi ku va na ku vika nkosi. Kona hi ta vikeliwa wona hi tatani Mavundani Vonani, ku va na rito ra Xikwembu. Mara ku nge se va na rito ra Xikwembu, ku ta va na ku cincanyana, ku ta va na ku hlaya matimu ya mufi. Endzhaku ka sweswo ku ta muyimeli wa kereke. Hi ndlela yaleyo, loko va suka, va ta va karhi va yimisa mfundhisi, ivi se program leyin'wani yi landzela hi ku ya hi leswi yi nga yimisa xiswona, a handle ka loko va ndyangu vo tshika va tise ku cinca kun'wana. A ndzi nge fambisi ndzi ri nexe, hi fambisa hi ri vambirhi na va society. So va ha komberile ku va ha ti lulamisa, tanihileswi a va ri busy na ku lulamisa le lero va ta hi joyina loko program yi karhi yi famba. Ni pfumela swinene leswaku ri na loko hi nga talangi hi ndlela leyi, tinsimu timbirhi tinharhu hi ta swi kota ku yimbelela. Hi ta va hi tlhela hi pfunana na va DJ leswaku ntirho wa hina wu kota ku famba wu ya emahlweni. Hi ndlela yaleyo, a ni ta kombela lava kotaka ku suma risimu rin'wana na rin'wana leri nga kona ka hina, hi ri karhi hi tlakusa mfundhisi Makhuvele leswaku va ta hi pfulela ntirho hi xikhongelo. Loko vona va heta, hi teka rin'wana risimu, and then lavo ta va ta hi vikela nkosi va ri karhi va ta hala mahlweni. Emakun'wini ka wona, hi DJ va hi chayela risimu, lava ta ku va ta hi hlayela matimu, Mr Tian Maluleke, va ri karhi va ta haleno. Hi ndlela yaleyo, hi ta kombela risimu, mfundhisi Makhuvele va ri karhi va ta ku ta hi pfulela ntirho hinkwawo hi xikhongelo. Xikwembu xanga lexi ndzi xi navelaka. Ina, Baba Xikwembu lexi hanyaka, hi vito ra matimba Yesu Kreste, hi ri emahlweni ka n'wina, hi ri hosi ya hina Yesu Kreste. Baba Xikwembu lexi hanyaka, ha ha ri kwala hlanganile hikwalaho ka nandzu wa n'wina. Tatana Lucas Maluleke ku va tsundzuka a khongela sweswi hi ri Jehovha nongonoko hi lowu wa sungula hi rhamba n'wina ku va mi ya va kona mi nghenelela yanani mi ya vulavula yanani mi ya hi pfuna eka swivulavula hinkwaswo mi nghenelela hi vito matimba ra Yesu Kreste hikuva ha swi tiva la n'wina mi nga kona hinkwaswo swa koteka hinkwaswo swa olova hikuva ku na nchumu na wun'we lowu mi hlulaka hi pfumela ku va hosi ya hina ku vulavuleni ka hina tanihi vanhu n'wina mi ta va mi kha mi tirha ntirho wa n'wina wa ku chavelela ha Yesu Kreste wa Nazareta hi ri hosi ya tilo loko hi veke ntirho lowu mavokweni ma n'wina hi pfumela swi ta humelela hi ku navela ka timbilu ta hina kumbe ta ndyangu ha Yesu Kreste ha pfumela hosi ya tilo ku heteleleni hi ta swi kota ku vula leswaku Ebeneza hi pfuneni hi vito matimba ra Yesu Kreste ha khongela amen. Yesu mina ni vonani mabundani ntirho wa mina hi vona leswi faneleke swi hundzisiwa a swi fanele swi ri simple kambe swi ta ni tikela ku va ni confirma na ku mi tivisa mahungu lama ni ta mi tivisa wona hi nga va hi swi vonini hina a hi jiki kwala swirhapeni leswaku hi siyile Ompi Lucas ntirho wa mina i ku ta ni ta mi tivisa ximfumo leswaku Risimati Lucas Maluleke Buchwani lava a va ri ompi ka mina a va ha ri kona ndzi tivisa n'wina hahani Lucet mi byelana na vamakwavo leswaku Lucas loyi a mi n'wi rhandza buti wa n'wina a mi nga ha n'wi voni eka mahambanyisi na lowu kwala u nga kona na mihloti na nsovo na vamakwavo va hina lava xinuna na va tivisa leswaku papa wa n'wina a mi nge he hleki na yena a mi nge he dyi khisimusi swin'we byelani vantukulu va vona leswaku a va nge he hleki na vona vunene leswi a rhandza movha khale a wu nge he khandziyisiwi hi vona u ta ti khandziyisa hi wexe eka lodi u na makhelwani namuntlha kwalano na tshemba tikhona ta le matilweni se wa ti tiva u ta va jikajikisa Ompi Lucas u ta va komba ti-shortcut ta ku yisiwa ku yini ematilweni u ta ya u ya va komba leswaku Obed Yingwani va jikajikela kwini u ta va komba leswaku kokwana Buchwani vona va dzumba ka wini nsinya wa kona na nghamu ya vona u va hlayela n'wa William Maluleke leswaku a va ha ri kona se loko ni mi byerile ku ri a va ha ri kona xo hetisela i ku mi byela ku ri va fambise ku yini mhaka yo vava hi leswi va nga fambisa swona swa xitshuketana ha swi tiva leswaku masiku lama hi tshama hi chuhwini xona xitsongwatsongwana lexi nga kona kambe vona a va nga ri na xona loko a vo famba hi xona hi nga xi tolovela hi tshama ku hi chuhi xona a swi ta antswa kambe siku leri va nga hundza hi rona va pfuki va ku a va titwi swona a va nga vabyi loko nsovo na mihloti va fika va ti drive hi voxe va ya ka doctor loko va fika ka doctor a va languta a ku a va hisa se ku hisa a hi swi tivi hi ku hisa normally hi xilungu swi hlangana na ti-fever se ku ri i yini vuvabyi lebyi a va ri na byona bya xitshuketani a hi kotangi ku va hi swi tiva doctor u ti u ta va teka a va veka a xibedhlele ku va ta va hoxa drip a va ri ku julukeni vona impela va yisini xibedhlele kwala ka side ra private ward. Ku ri va ta va vekela drip. Mihloti na nsovo se va ku va ta ta va ta va tekela swo hlamba ku loko va tshamile va kota ku va va hlamba. A va ha fikangi kule va kuma riqingho leri ri nga vula leswi ni swi vulaka leswaku a va ha ri kona. Swi nga leswi a hi nge cinci ku rhandza ka Xikwembu. Mani ni siyi n'wina ndzhaku ku ta mi vekela kahle. Na swi tiva ku ri moya wa n'wina wu ta va wu wini, wu ta va wu ri na gome ku va mi kha mi famberiwa hi vavanuna emutini wa n'wina hi mhaka ya xitshuketana. Na swi tiva leswaku eka sweswi mi swi twala mi nga ri mi sele mi ri n'wexe, ende pain yaleyo mi yi twaku a hi nga yi titimeti, kambe mi swi tiva leswaku hambi hi nga ri kona masiku hinkwawo, loko tihunyi ti xota mi lava ku ri ya mi tshovela, hi ta mi tshovela. Leswi Ompi Lucas a va endla swona a hi nge swi koti hinkwaswo, kambe hi kha hi mi tivisa leswaku munghana wa n'wina Lucas a mi nge he n'wi voni. Mi rila mi kha mi swi tiva leswaku maxaka ya n'wina ma ta tshama ma kha ma mi tshunelela hi masiku na masiku, a mi nge vi n'wexe. Swi ta tika hi ku ya hi nkarhi, mara over time, time will heal. Na swi tiva leswaku swa tika eka mutswari wun'wana na wun'wana, nsati wun'wana, ku va a vona munghana wa yena a famba loko a vekiwa tlhelo ka n'wana wa yena. A swi nga fanelangi leswaku Ompi Lucas va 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 suffer pain ya ku va va lahle n'wana wa vona, kambe sweswo va swi endlile. Na sweswi va tlele kusuhani na yena, na tshemba leswaku Xikwembu xi ta va amukela. Moya wa vona wu ta wisa hi laha ku nga heriki. Ndzi ri Ompi Lucas, etlelani hi ku rhula, wena risimati. N'wina a mi hi dlayela homu mi nga vileli leswaku xixevo xi endlisiwa ku yini. Wena risimati wa Obed, wa Mpuchwani, Mpuchwani wa Cacani, Cacani wa Migiyimani, wa Mayeke, etlela hi ku rhula n'wanati. Inkomu. Ra Yesu Kreste. Mina Ntiyani Maluleke ni tata hlaya matimu ya mufi. Mina ndzi Risimati Lucas Maluleke. Ndzi velekiwile atikweni ra ka Xikundu emugangeni wa ka Xitlhelana. Ndzi n'wana wa vumbirhi wa Obed Yingwani Mpuchwani na n'wa William Maluleke ntombi ya ka Mugwena. Ndzi sungurile tidyondzo ta mina eXikundu Primary School, laha sweswi ku nga Mayeke Primary School. Kusuka kona ndzi nghene xikolo a Xingwedzi High School kusukela hi lembe ra 1967 ku fikela hi 1971. Ndzi kume basari eka ndzawulo ya swa vurimi, agriculture, hi lembe ra 1972, laha ndzi nga ya a Arape a Topisilika ndzi ya dyondzela swa vurimi. Ndzi hetile tidyondzo ta mina hi 1973. Kusuka kona ndzi sungule ku tirha eka Department of Agriculture eGiyani. Hi lembe ra 1985 ndzi kumile basari kusuka ka Department of Agriculture, laha ndzi nga yisa tidyondzo ta mina emahlweni hi ku ya specialize in hi swa mavabyi ma swifuwo. Kusukela kona ndzi vuyile ndzi tirha tanihi animal health technician eka Department of Agriculture eka Malamulele. Ndzi sungurile ku tirha eka yona Department of Agriculture ka Malamulele ku kondza ndzi ya epensionini hi lembe ra 2012. Mina ndzi tekile Alice Maluleke ntombi ya ka Hlungwani hi lembe ra 1976, laha a hi katekisiwile hi vana va mune ku nga Mukateko, Lodrick, Mhloti na Nsovo. Ndzi siya nsati wa mina Alice na vana va mina vanharhu va tintombi, Mukateko, Mhloti na Nsovo, na vatukulu va mina va ntlhanu ku nga Vunene, Ndzalo, Ku Humelela, Nhlulo na Nkotiso. Tsalani hi ku rhula endyangwini wa ka Maluleke. Ndzi fambile mina jaha ra van'wanati Khatsana. Ndzi ta tlela hi ku rhula mina Risimati wa Obed, Obed wa Mpuchwani, Mpuchwani wa Cacani, Cacani wa Mungayimani. Wa Mayeke. Mayeke. Swivulauri leswi nga suka haleno sweswi hi ta va hi kha hi amukela tatani Maxava MM tanihiloko mi ri karhi mi va vona va ta hundzisa marito hi ku hundzela hi ku yimela kereke. Loko va ya tshama ehansi ni ta kombela hi teka risimu ra hymn 318 Yesu la ni rhandzaka hi ri karhi hi tlakusa mfundhisi leswaku va ta hundzisa rito ra Xikwembu. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Avuxeni. Avuxeni. Mina ndzi ta yimela swilo swimbirhi ku nga kereke kun'we ni vandla ra madodana. Ndzi ya yima ndzi vulavula hi nhenha Omplugas. Nkarhi wun'wana swa tika ku yima u vulavula hi vanhu vo fana na va Omplugas. Mori ni ta dlambadlamba ni vula sweswi mina ni tivaka swona, ni nga vona swona ni tivaka swona hi vona. Omplugas loko va fika ekerekeni va ve va rhandziwa swinene, a va fananga na van'wani vanhu lava loko vo fika kerekeni u kuma ku munhu wa heta vo ma 2 years i nge se n'wi vona ku kona kerekeni. Mara Omplugas vo lo na fika kerekeni na hina lava nga hi kuma kona ndzeni ka kereke a va hi overtake the way a va tirhisa xiswona. Loko ku fika nkarhi wa ku yimbelela Omplugas a va ri xiyimbeleri, ko va mhaka ya ku hi va veka hi nkarhi wo ka wu nga ri wona. Ni twa ni ri ni tingana swinene hi ku holo leyi a yi to va yi tele nkarhi wun'wani ni madodana va karhi va cina ku ya hi leswi hi endlisaka swona loko hi lahlana. Omplugas a va ri munhu wa ku rhandza ntirho wa Xikwembu swinene. Loko hi fika ekerekeni wo fana na mina a ni ri khombyeni because loko ni xwa swo teka tisonto timbirhi va nga ni vona va ta fona ku why u nga ri kona. Swo la kwala ni fanele ni nyika nhlamuselo yo twala why ni nga ri kona. Loko ko va ku ri na conference yi ri around Malamulele ni tikomba ni nga yangi, xo sungula lexi a va ta xi endla ku ri ku ni fonela why u nga yangi ku ri na movha. A va nga rhandzi vona ntsena ni ndyangu wa vona, na hina va ndyangu wa vumbirhi ku nga kerekeni a va hi rhandza ku fana na n'wina. Hi twa hi lahlekeriwe swinene hi nhenha leyi a yi hi komba ndlela. Loko va fika ekerekeni Omplugas a va teka nkarhi tanihileswi ni nga vula hi ya va hlawula va va mufambisi wa kereke. Va fambisile swi ri leswinene hi kha hi tirhisana mina ni ri matsalani wa vona. Mara loko se hi tlhelela ka term ya vumbirhi va ku a na ha swi lavi se ni karhele ni wisile. Lexi nga hi tsakisa i ku hi teka vona mi wisile but hi ku hi va hlawula va va xirho xo engetela kwala kerekeni ku tin'wana loko ti hi tsandza hi ta tlulela ka vona. Lexi a xi ni tsakisa ku tlula mpimo hi Omplugas i mhaka ku a va kurile eku khongeleni. Loko wanuna o ze a kula na le xikhwameni swi vula ku kula. A hi kanyingi va papa hi swi kota ku nyikela etikerekeni, mara Omplugas a va ta ku nyikelela u swi twisisa ku ve le ku nyikeleni. Loko ni jika ni hala aka vandla ra madodana hina hi humesa timali ekerekeni tanihi madodana ta vuxirho. Loko ho vulavula hi top 3 swi vula ku Omplugas a va wela kona ku heta vuxirho bya vona. Leswi vulaka swa timali a va swi kota swinene. Ni tsundzuka loko hi sungula kumbe ku sungula timhaka leti ta corona hi nga ha yi kerekeni, tikereke ti pfariwa, a va ta ni fonela va ni vutisa ku swo ka swa famba ka mundeni. Va ku loko swi nga fambi wena na mutwana maybe mi ta ni tiva. Se a ni nga vutisi ku tiva loko hi loko lava ku hi biwa, mara a ni swi vona ku va lava ku kereke yi famba. Se vanhu vo fana na va Omplugas hi ta va misa. Hi ta va kayivela, hi va kayivela ni le tikweni ni le kerekeni. Loko ni yimela ni vulavula, Omplogas aka mina se a ni hundzuki n'wana, a ni tivi ku a ni ta va ni ri number one kwele ka vona, mara ni languteka ingaku se a ni ri n'wana aka vona. I remember loko hi ya for the first time hi ya Mozambique hi ri madodana, lexi va nga endla xona vo loyi fika va ni byela ku hina mbe ku fanele ku ya teka passport, ta hundza ni ku teka nampundzu, ku ri yi kona mali yo teka passport a va ni vutisanga. Wala ni teka hi famba va fika va ni tikisa passport yi ri temporary ya Mozambique swin'we. Loko mo langutisa kwalaya ka swithombethombe swa vona swi nge le ku kombeni laha ku la kun'wana ni nga na vona hi nga tshama hansi. Laha hi nga tshama kona a hi vhakeli ka makwaya wa vona, mara a hi nga yangi ka yena straight. Mun'wana a tisolani a hi loyi hi ya conference ivi hi ya tlela le ka yena. Leswi vulaka ku mina aka vona se a ni hundzuki n'wana, a va nga twi va ri na problem ku kokelana nkumba na mina loko hi yi kolomu ya ticonferenceni. That is why I said ni ta va misa swinene, na kereke yi ta va misa, yi ta va kayivela. Ni nga ku eka va ndyangu wa van'wanati, mi lahlekeriwile ina, mara na hina tanihi kereke hi lahlekeriwe swinene. Hi tatana lava va hi komba tintswalo ni rirhandzu, lava loko hi ri na vona kerekeni, hi yo mhaka mi ni twa ni ku na nyuma. Omplogas a va ri e chorus leader, a va nga vileli ku ri ra dedeleka rito, mara loko wo sumana tinsimu va mhani lava nga na marito ya kahle va leta vo ri tlha Omplogas va sungula ku yimbelela, mi ta va joyina mi va correcta va sumile. Ene a va nga swi endla xikerekani lexi ntsanana hi kereke ka xona ntsena, ni loko hi lo hlangana hi ri xifundza kumbe hi ri presbytery, a va ta va twa va kha va suma tinsimu va yimbelela leswaku timhaka ta vona Omplogas a va ti tiva. Se ni nge eka Omplogas hi ri moya wa n'wina a wu etleli hi ku rhula, Xikwembu xa tintswalo lexi mi nga xi tirhela nkarhi wolowo mi nga tirha hi wona, a xi ve ni mhaka ni vutomi bya n'wina. Eka mufambisi wa mina ndzi rhandza ku khensa nkarhi lowu a mi ni nyikile wona. Inkomu. Inkomu. Sweswi hi lava ku twa rito ra Xikwembu. Ni te ri ni ta kombela risimu kusuka eka hina. Lava hi swi kotaka hi yima hi tlakusa nandza wa Xikwembu leswaku va ta hi nyika rito ra Xikwembu. Xa ku sungula ndza ku losa hi vito ra Hosi Yesu Kreste. Avuxeni mufambisi wa ntirho, ni khensa hi nkarhi lowu ndzi nga wu kuma, kumbe vafambisi va ntirho. Ni xeweta va Maluleke, va ka Maluleke, va ka tiko, va ka Xikundu, vafundhisi, vanghana ni maxaka. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Tatana wa rirhandzu, ndzi tiwisa ka we, kutsula moya wanga, kutsula moya wanga, mavokweni ya nala, mavokweni ya. Vitana khale u ndzi vita ndzi nga tshiki ku ala ndzi nga tshiki ku ndzi nga ku tivi wena ndzi nga ku tivi wena Hosi le ya rirhandzu Hosi le ya rirhandzu Hosi yanga tirhake Hosi yanga mina nandza wa ku hamina nandza wa ndzi voni un'wana a ndzi voni un'wana muponi si wena muponi si wena. Ku va ni yimbelela nsimu leri loko ni sungula ku va tiva a hi hlanganile tanihi madodani ivi va suma risimu leri so ni vo swi fanerile ku va hi ri yimbelela eka siku ra namuntlha. Vamakwerhu hi ta kuma rito ra Xikwembu eka buku ya Exoda chapter 33. Exoda 33 hi hlaya verse 14 and 15. Exoda chapter 33 verse 14 and 15. Rito ra Xikwembu ri hleka hi ndlela leyi. Hi loko Hosi Xikwembu xi ku, mina hi ndzexe ndzi ta famba na n'wina ndzi mi yisa lomu mi nga ta tshamiseka kona. Kutani Muxe a ku ka Hosi Xikwembu, loko wena hi wexe u ta ka u nga fambi na hina, hi tshike kwala, u nga hi susi exivandleni lexi. Leri hi rona rito ra Xikwembu. Amen. Loko u nga fambi na hina, hi tshike kwala hi nga kona. Lava ku sungula kahle hi tiva kahle leswaku Exoda swi vula yini. Exoda ri huma eka marito ya mbirhi ya Xigriki ku nga ex na hodos. Leswi vulaka ex yi vulaka out, hodos yi vulaka way. Loko hlanganile hileswaku Exoda i the way out, endlela ya ku huma, ndlela ya ku huma eku xanisekeni ka Vaisrayele eEgipta, ndlela ya ku huma ka vona eku hlongiweni laha va ri kona. Hi lero ka xiyimo xin'wana ni xin'wana lexi hi nga hlanganaka na xona loko hi ri la misaveni, ndlela ya ku huma yi kona loko Xikwembu xi ri kona. Loko hi ya emahlweni hi kuma leswaku loko ndlela ya ku huma yi ve kona eka Vaisrayele va rhangeriwa hi Muxe, va hlanganile ni swiyimo swa ku tala. Loko va huma va kuma leswaku Maegipta ma le ndzhaku ma le ku va landzeleleni. Loko va languta emahlweni ku na lwandle ra ku tshuka ri va pfalerile. Loko va languta emasayitini a ku na ndlela ya ku huma, kambe loyi a nga endla ndlela ya ku huma i Xikwembu. Nakambe loko va famba ku fika nkarhi va twaka ndlala, laha nga va nyika ndlela ya ku huma leswaku va xurha i Xikwembu. Va fika kun'wana va twa torha ku nga ri ni mati, Xikwembu xi va endlela ndlela. Va fika kun'wana la n'wi ni mati ya ku dzunga, Xikwembu xi va endlela ndlela. Hileswaku ka xiyimo xin'wana ni xin'wana endlela ya ku huma yi kona. Hi yo mhaka la hi nga hlaya kona. Muxe wa vulavula na Xikwembu u ri wena Hosi, loko u nga fambi na hina swa antswa u hi tshika la, hikuva a langutile hinkwaswo leswi Xikwembu xi nga swi endla, a langutile hinkwaswo lava a nga hundza kona ni Vaisrayele loko Xikwembu xi ri kona. Sa swi vona leswaku vutomi loko ku nga ri na Xikwembu a byi pfuni nchumu. Evuton'wini bya munhu un'wana na un'wana loko ku nga ri na Xikwembu a swi pfuni nchumu. Muxe yo mhaka a ku loko wena Hosi u nga fambi na hina, loko vukona bya wena byi nga fambi na hina, swa antswa u hi tshika exivandleni lexi. N'wina va ndyangu eka xiyimo lexi mi nge le ka xona mi nga yi mahlweni loko Xikwembu xi nga ri na n'wina, hikuva a mi nga swi koti loko ku ya eka siku ra mundzuku. I yo mhaka na hina Davhida a vurile a ku hambi ndzi nga famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu a ndzi chavi ni ku biha ni kun'we, hikuva a swi tiva leswaku loko a famba enkoveni walowo u famba na Xikwembu. Na n'wina loko mi karhi mi famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu lowu mi nge le ka wona, fambani ni Xikwembu, hikuva mi nge chavi ni ku biha ni kun'we, hikuva loko mo famba Xikwembu xi nga ri na n'wina, ku chava ku tele, ku na swiyimo swa ku tala mi nga ta ka mi nga swi kondzeleli laha misaveni. Hallo, loko we hosi u nga fani na hina yi tshike kwala. A swi tiva leswaku na loko vo siya Xikwembu a famba ni Vaisrayele, eVaisrayele a ku ri vanhu va ku tikisa, a ku ri vanhu va ku homa tinhloko, a nga ta kota ku va endla nchumu. A ku swa antswa we hosi u famba na hina, hikuva na mina loko wena u nga tikombisi leswaku u famba na hina, hi to tshama kwala hi nga kona. Na n'wina va ndyangu ku va mi move on na vutomi, fambani na Xikwembu, hikuva xona xi nga ta mi tiyisa eka xiyimo lexi mi nge le ka xona. I Xikwembu ntsena xi nga ta famba na n'wina, xi nga ta mi hundzisa eka swiyimo hinkwaswo, hikuva Muxe a swi tiva leswaku a ku na lexi nga ta humelela eka vutomi bya Vaisrayele, a va nga fiki le le Kanana loko Xikwembu xi nga ri na vona, hikuva swilo swa ku tala va nga hlangana na swona ku ya emahlweni. Kambe a vula a ku loko wena u nga fambi na hina, swa antswa hi tshama kwala entshaveni kwala hi nga kona. U ri wena hosi ku ya emahlweni, tikombise leswaku hakunene u ta famba na hina, tikombise vukulukumba bya wena, ti vonakarise eka hina we hosi, leswaku hi ta kota ku va hi tiya leswaku hakunene wena u famba na hina. Xikwembu xi ku ka wena Muxe, ndzi ta ku komba, kambe u nga voni mombo wa mina, ndzi ta ku komba ntsena xikosi xa mina kumbe nhlana wa mina. Hileswaku hi ndlela yin'wana loko mi pfumelela yi Xikwembu xi rhange emahlweni, mi vona nhlana wa xona, ma swi tiva leswaku laha mi yaka kona xi va xi mi basisela etindlela, hikuva ku biha ni kwihi lomu nga hlangana na kona Xikwembu xi ta mi kotisa. Loko hosi u nga fambi na hina, swa antswa u yi tshika kwala. Amen. A hi khongeleni. Hosi ni Tata wa hina, Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, enkarhini lowu ha kombelela va ndyangu va chavelele, va tiyise. Na rito leri nga hlayiwa Xikwembu ri vulaka swona, Muxe a vulaka swona, loko we hosi u nga fambi na hina, swa antswa u yi tshika kwala, hikuva a tiva leswaku vutomi bya yena byi nga ka byi nga fambi kahle loko Xikwembu xi nga ri kona. Eka swiyimo leswi va nga hlanganaka na swona we hosi, va nga ka va nga hundzi eka swona loko Xikwembu xi nga ri kona. Pfuna va ndyangu eka nkarhi lowu loko va famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu, va na na vona hosi, leswaku va nga chavi ni ku biha ni kun'we, hikuva va tiva leswaku wena u na vona, wena wa va tiyisa, wena wa va chavelela. Ha khongela Xikwembu hi vito ra Yesu Kreste hosi ni muponisi. Amen. Nkomo hi khensile eka rito ra Xikwembu leri nga hlayiwa, rito ra matimba swinene. Hi ta ya mahlweni na nongonoko wa hina. Kusuka sweswi hi ta kuma marito hi va ndyangu, ku nga tatana Knox Maluleke. Loko va heta hi kuma rito hi vamakwavo, tatana Solani Xikundu xikan'we na manana Lucette Puchwana. Endzhaku ka vona hi kuma rito hi vanghana, ku nga tatana Musa Maluleke. Loko va lava heta hi kuma rito hi vakokwana, ku nga tatana John Makhuvele. Ni ta kombela vanhu lava ndzi va hlayeke va ta hi ku siyerisana loko hi ri karhi hi pfuniwa hi tinsimu. Mufambisi wa ntirho loko mi nyiki nkarhi wa ku yima le mahlweni ya nyika marito ku yimela ndyangu wa ka Puchwana. Buti Lucas ka mina i buti. Papa wa vona na papa wa mina i vamakwavo. Se tanihi ndyangu loko hi twa rifu ra buti hi ve na ku hlamala, hi ve na ku chava, hi ve na ku rhurhumela, hi tivutisa swivutiso ku kuma tinhlamulo, mara ku heteleleni hi ya hi ya amukela. Muti wa ka Putshwana i muti lowu tivaka Xikwembu. Hi na ku tiva na ku twisisa ku ri la nga na matimba ehenhla ka rifu i Xikwembu. Ku fanele loko swa ha ku humelela hi hina hi nga tlhela hi chavelela, na sweswi na COVID phela ku hava futhi va nga ta mi chavelela, hina hi nga tlhela hi chavelelana, hi tlhela hi khongelelana, ta ku ze ku soriwa munhu xiyimo xa tiko na misava leswi nga hindza swona laya. Xikwembu hi xona xi nga ni matimba ya ku endla ku moya wa munhu wu huma eka yena ivi hina la misaveni hi ku u hundzile misaveni wu file a nga ha ri kona. Mavabyi a ma dlayi na ti-accident a ti dlayi, swi va swi vanhu swi va swi endla ku va lovile misaveni, a swona swi nga va dlaya. Lexi nga va dlaya ku va Xikwembu xi teki moya laya. Bota hambi va nga vabyangi a vo yo tlela, ivi loko va tlela va nga ha pfuki va lova. Tanihi muti a hi nga ta pumba munhu na Xikwembu hi nga ta xi sola, a hi ta swi amukela. Se eka muti wa ka Putshwana boti a ku ri xilo xa nkoka swinene. A ku sele vona na buti John. Le ka Malamulele ni vulavurile ku ri la mutini wa ka hina hi ri na vanhu lava i the big three, leyi a yi sele yi ri big two. Se loko va sele va ri vambirhi a hi nga ri na problem, a hi swi tiva ku ri hi khome vavanuna va matimba, vavanuna va swivindzi, vanhu lava tivaka timhaka ta vona laya. Se hi yona mhaka loko mina ni twa rifu leri, mina ni tshama ni rila loko xaka na loko lova mhana mina la vuntswala ni rilangi, loko tswala papa mina va lova la nga ntswala ni rilangi. Loko siku ri nga swi twa a ni rilangi, ni ho vilela ni vutisa swivutiso, mara loko se swi nghena miehleketweni ni le moyeni ku pela hi swona, ni rilili, ni rila mihloti yi huma ku hi hi hi, ni nga khensi na ku na ku vulavula ni ta swi kota. Se sweswi loko ni yimi laha, lexi ni telaka ku ri bote loyi a ri na xivono. Mina va ni train-ile ku yimela timhaka ta Putshwana ha ri tsinini, ni khe ni ala. A swi tiva ku siku ro fana leri ri ta fika. Loko lovoliwa va rhangisa mina mahlweni, ni kha ni nga tivi nchumu ta ku dyondzisa. Ni loko na ku ri na micato ku vulavuriwa ku vulavula mina, loko ku loviwa ni kha ni nga swi lavi, mara na swi vona ku ri a swi tiva ku ri loko siku ro sika fana loko ri fika, mina ni ta sala muti lowu ni wu rhangerile laya. Vamakwerhu, boti aka muti wa ka Putshwana ta sungula muti wa yena as a nuclear family. N'wina hinkwenu ha ku tiva, mi ku vonile. Van'wani vusiwana lebyi va byi siyaka loko va lovile, mi vona loko ma ha nghena gedeni ku laha ku na xiyimo laha. Mara muti wa boti wu sala wu ri ka xiyimo xa kahle, ma yi vona na rirhangu ra kona, ma wu vona muti wa kona wu njhani. Nge swi ni heta nkarhi hi swona, swi vula ku ri boti muti wa yena wu rhandza, a wu hlayisi. Pizza va nga dyi nyama ya ka boxa na va spa, a va driver va ya a Slaface, I think no street va xava nyama leyi nga dlawa namuntlha ya ngati ya ha hisi. Loko yi hela sweswo swa ku rima ndlela ya yena laya. Squeezer na Bota va ngheni kereke yin'we, a va nga ha ti milenge mhani lavaya. Na minkarhi ya tikereke ta hina a yi fani, hleketa ku le kerekeni a va leta, a va rhanga va tisa Squeezer a kerekeni, va nghena ehenhla va va chicha, ivi va hi vona va nga ta ya kerekeni laya. Squeezer munhu wo rhandza swilo swa xintu swa matamantamani, a va yisiwa kwini va khomiwa kona kwalomo hi tinyimpi letiya va khomile. Swa hi komba ku ri Boti a rhandza muti wa yena a wu hlayisa laya. Boti vana va yena u va hlayisile, va kurisile. Xikolo va dyondzile, va tivaka, va tiva. Lava nga tekiwa va tekiwile. Lexi tsakisaka i ku ri Boti a nga siyi munhu, u siya vana lava tivaka timhaka ta vona va kota ku tiyimela laya. Xuma u dyile ende na ku ri vukatile u tlela la ta tala kona nga ri na mbiti hikuva van'wana va yena vana va helele va le ku va hlayiseni swi kahle swinene laya. Se eka muti wa ka Puchwani ku angarhela loko ni ya Giyani ya vikela Buti John a ni tshama ni vona mihloti ya vona ni twa ehe u rini ku endlekile yi thonisa mihloti. Loko ni vuya le ka hahani wa yena la nga sala ri yexe a hanyaka Cindy ka Gaza na video ya kona ka swi komba leswi a ni ta mi tlangela yona xi rila xi ku Lucas a ni tiveni a nga ta ni lahla xi rila mani xi rila xi yimela ndyangu hambiloko o hen'wa hi n'wi rhandza ya swi vona ku Xikwembu xi n'wi katekise malembe ya kahle ku va hanya laha misaveni laya. Eka muti wa ka hina loko hi rila a rila na hina eka muti wa ka Puchwana Extended loko tsaka a tsaka na hina laya. Mina ni rhandza ngopfu loko za ku Knox swi famba njhani loko swi famba kahle a banodi a hlekelela. Sweswi mpfula yi nga ni loko hi hlangana bulu ra kona mina na yena hambiloko ni nga ri na a ri na tihomu na mina na tihomu bulu ra mina na yena ku ha lembe leri ti nge khwakhwi ti nge siki tihomu ta hina ti ta va ti ri kahle mpfula yi nile swi vonisa ku yini loko swona buti. Se loko mina ni graduate a ni nge vuli qualification ta mina ni yi Polokwane kambirhi ka graduation. Se ka hina hi ve na kateka vabuti wa hina va ri na timovha mina ni vangi na problem as a person. No loko ni n'wi vikerile o ni byela petrol hayi leswo charge ni maswo loko mo mi lava ku yisaka mali ya ta ku la 1000 leswo chela petrol mi swi vona ku swi le hansi ngopfu hi ti fambela laya. Se tanihi muti hi lahlekeriwe ngopfu mara ha n'wi tshunxa hina ku vilela u hi tirheli i hi siyile ka xiyimo xa kahle laya. Se vamakwerhu buti u hi siyile legacy mutini wa ka Puchwani a ni fanele ni vula ni leyisi na ta ringeta ku tsemakanya hikuva se ku late sweswi. Van'wani va lova ivi ku sala ku ri hava na nchumu va nga xi siya laya. Ndyangu wa buti lowu nga va mahlweni ndzhaka eka muti wa ka Puchwani se mhani na vana buti ina u lovile mara muti wa ka Puchwani wa ha ri kona. Ka vana va Puchwani ka ndyangu wa Obed u sele buti a ri one i John i papa wona wa n'wina. Ka vana va George ni nge vuli mavito ya vona la mina ni welaka kona vo vona mina ntsena va kona lavan'wana ku ri ka hina hi nga sala ka vana va George hi 9 hi nga va upi wa n'wina hi nga va vatsongo wa n'wina laya. Se papa wona wa n'wina Giyani loko ni va byela swilo leswi se rito ra Xikwembu a va nga ngheni muti wa hina wu kateki ngopfu mfundhisi vabuti wa mina va ri vanhu lava byela mabyala va nga lavi rito ra Xikwembu laya munhu. Se munhu la rivalaka yena i hosi ya buti Lucas a Giyani loko ni n'wi hlamusela tanihi mkhulu a tlhela a chavela mina ku hawa mina mfundhisi wa mina ni dyondzisi kerekeni ku hambiloko maxaka ma ku siya u salangi ri wexe u sele na Xikwembu xa wena. Se na n'wina mi sele na maxaka ma n'wina na mapapa wa n'wina na Xikwembu xa n'wina hinkwenu ka n'wina Xikwembu ma xi tiva. Se lexi nga ta xi kombela ka n'wina sala mi khomana na muti wa ka Puchwani hi seketelana loko riliwa hi rila swin'we loko tsaka hi tsaka swin'we. Mhani hi loku ma swi vona kaya ku va na munhu sometimes mihloti hi yena pfalaka va kona laya a swi nga olovi mi tshama mi ri kaya masiku hinkwawo mara mhani n'wi foneleni n'wi WhatsApp-eni a ku kwala loko Facebook loko a hi kota a ku tweetiwi a ku ngheniwi ka email any means of communication mi vulavula na yena nga vi na xivundza laya ivi na n'wina kwa mi nga tekiwa kona mi ya behave kahle ku nga vi na switori phela loko vo a mi tshamanga kahle vukatini swi vuya henhla ka mhani tshamani kahle vukatini na wena vakon'wana va hina vanhu lava hina ma khoma kahle mi nga teka advantage ku buti phela buti va ku ri as a giant loko ndoza ku hey a wu swi vona ku vo fanele ku ya layinini va khoma kahle vana va hina ku ri loko va ri kwele vukatini mhani a twa good report every time laya. Se vamakwerhu handle ku heta kahle tanihi ndyangu wa ka Puchwani rifu ra buti hi ri amukelile na ku vava ka rona hi ve ri a hi dyondzeni ku amukela swilo leswi hi nga ta hi nga swi koti ku swi hundzuluxa kumbe ku swi cinca. Ku ri Davhida hambiloko no tshama taleni hambiloko no muluka taleni ni nga hlambi ni nga dyi n'wana wa mina u fambile hi ndlela ya misava a nge he vuyi laha misaveni mina. Hi mina ni nga ta ya laha a nga kona. Se a ku heteleleni ni ta ku wena Lucas n'wana Obed wa Puchwani wa Cacama wa Mungayimani wa Mayeke, etlela hi ku rhula. Xikwembu xi ya hlayisa moya wa wena. Inkomu. I nhlekani lowunene, nhlengeletano, maxaka, vana na n'wina mi nga ta kota khoma vandyangu xikatla hi ku hambanahambana ka swiyimo swa n'wina. Loko a swi koteka a hi ta kota ku vula ku leswi nga humelela swi unfortunate, kambe hi ku yimela van'wani va vamakwavo ni ntsongo ka vatukulu va n'warhangani, mana mina a va zi va landza n'wa William. Swi na vona nkulukumba lava nga famba lava va na timhaka, va ni tlhome tisiva na ha ri ntsongo ku fana leswi buti Knox a va vula swona. Se ni ta yimela vamakwavo, kambe Lucas va ni vitana buti Hasani ni ku buti Smart, va ni kurisile. Mara vuxaka bya hina ni ta vulavula hi xin'wana manana, hi ku loko ho ya hi xin'wanati va hlamuserile hi xin'wanati. Loko mina ni ri wa ka Xikundu, loko Mayeke a tswala vana, u tswale Mukhondzo ya loyi vito rakwe ri nga thyiwa Mufalo wa fumaka sweswi, a nga hanyangi, ivi ku ta Xikundu, ku ta Mungayimani. Se lava va ka Mungayimani ta yima kwalaho hi ku ri kotsi ra ko i Gonani. Ivi ke loko mi swi languta kahle, loko vona lava va ri va ka Mungayimani, mina ni wa ka Xikundu. Jikilikiti hi ta vulavula hi xin'wana manana. Muhulu n'wa William hi vona mativula ya n'warhangani n'wa Gadla, ntombi ya ka Jimani wa mina. Kambe ke Hanyani kokwana wa mina a teka a ya tswala tintombi timbirhi. N'wahanyani a tekiwa ka Xitlhelani wo sungula, fika loloha ku tswala kuma ana mana wa Andrea Makhanani. Hikokwalaho minkarhi yo tala a va famba na mina ya ka buti Andrea, mara ni nga swi twisisi ku why hi nga yi ka lavan'wanyani vo tala. A ri nga pilo hi weekend loko va hi vuya Giyani kumbe va vuya Giyani, a hi fanele hi ya ka Andrea. I n'wahanyani lowa vumbirhi a ku fanele ku ta va yehe matswala hosi, ivi hi loko siku ya tswariwa va Daniel Xikhamroho na vabunu. That's why mi kuma ku timhaka ta ka Tshamiswana a va ti yimela ngopfu buti Lucas. Se loko mi languta mabyona vuxaka bya kona ku byi katsakatsanini, mara hi lebyo tiya. Loko hi ri vamakwavo hi te tani, se ni ta vuya ka vona hi ku se ma swi twisisa ku i makwavo wa mina hi mhaka yini. Se ni ta vulavula hi xiyenge xa vumbirhi, ni hetile hi xin'wana manani, se ni ta ka timhaka ta ku ni va tivisa ku yini, hi va tivisa ku yini hina vamakwavo. Affectionately ni vurile ku a va ni vitana Hasani, kambe loko swi jikile, Hesolani, hambi ti ri ku hlambeni ni ta vitana nga ku no xihlambi, mina se ni nkulukumba ni mukhalabya n'wini. I fanele a va na misisi, a wu fanele u tisa kama. Ku na ndhawu yin'wana va ri le Xivulani, va ha ri a young extension officer, na ku tiva lomuya va ni teka hi leswiya hi vo 1986, va ku a hi fambi u ta nghena risinga u pholixa matric, va fika va ni veka ku eka two room ya vona. Ni tshama. Kambe lexi a xi ni karhata swinene a va rhuma heyi mara leswi se a swi ni olovela ku rhumiwa ka kona se a ni rhumiwa so a ni famba hi gedlele GY 4109. Hambi se ni vuya hi le ni Joni na movha wa mina ni ta nyikiwa xikhiya fambi ya susa movha wa tshwa laya swi vuya. Hi leswi va nga hi kurisisa swona. Loko va teka sesi Alice I was around 12 years old. Hi mhaka ku mhani na nuna wa vona va famba va ya kolomiya Majoni ni tsendeleka se a ni tshamanyana ka Putshwana ku kulele buti wa mina Willard. Sesi Alice va dya xinkwa xo basa loko ni vuya vhiki leriya rin'wanyana ni kuma ha dya xona va ku Ni ku ni lava miroho ni ri na siva ra va ka Mahlawuli hi fika na vusiku va ku ni to sweka va tshame laha buti va navi milenge sofeni. The following day a hi fanele hi ya nkosini va ku ni yimela n'wana mhani. Yo loko se ni ya twa ta rifu ra kona va ni kumile lava va nga ni fonela a ni ri ku sweka swekeni. Mi nga ni vutisi ku why a ni ti swekela. Ivi ni kolola sweswi buti Knox a vulaka swona. Xikolokolo loko a ni fonela a kuma ku a ku tirheki nga ku ni wa n'wansati ku ku loko mhana papa mi va lova ni rilanga ni tuwa sweswi. Nevertheless loko hina hi ri vamakwavo wa vona se ni vulavulela vamakwavo hi ku kongomisa ku ri hi fanele hi swi endlisa ku yini loko swi te tani. Vutomi bya tika and my brother na Squeezer they have gone through a lot. Va loveriwe hi n'wana wa mfana. Siva ra Etkeni na vona va ha ku famba ni vona xinepe xa kona xi kona laha. So loko yi kha yi famba siva ra Etkeni va ku hayi wa tiva swilo leswi swa tika. No na ni languta siva ra Lucas ho biku na matshano hi chavelelana. So vutomi lebyi ni tsakisiwa hi ku endzhaku ka sweswo va amukele Yesu Kreste tanihi muponisi mfundhisi. Kambe you know but Lucas was very stubborn to an extent ya ku no loko va nga swi lavi a va ri na ignorance yin'wanyana ya nghozi ngopfu. Se loko va za va ku ignora va chava direct confrontation. Loko malume va huma pension a Joni ni ku famba ni kaya va kona va makwenu kumbe va kona vatukulu va n'wina hi ku se va fuwini wa n'wina. Kusuka la ka Xikundu hi famba ni kumbe ni ya va siya a Joni kumbe hi vuya swin'we a ku ri ndlela ya kahle ngopfu ni va byela ni ku malume va kona va buti Lucas. Kavula loko va vuya hi le mina na buti Galesa hi tshama a hi fa nkarhi wun'wana hi endla xikungu he sweswi se bondzo ti ya ku va tikeni mi ni ta va vona loko hi tlhela. Mukhalabye luya Thomas luya ndisana ya mhani to sala a lo chuchuluka. Loko ni fika December ya leyi ni ta kuma malume va tshame handle yona yi kona lomuya ndlwini yi ti tlelerile loko yi lava ku tlela loko ku hisa a ku ri munhu wo chava munhu. Siku rin'wana ro hetelela December ya leyi ni va kuma va ri vanharhu ku ri vona buti Lucas no Thomas na buti Gailes. Ni nga munhu wo ti dyela mabulu ni va hlekisa ni suka ni famba. Mara lexi ni la ta xi emphasize-aka mi tiva leswaku buti Lucas a hi nga va replace. Ku nga ri khale buti Eric va xupukile, buti John va ku i ta swi kota ku vuya ni ku swa vutisiwa mineneke va hlekelela va ku sweswi ka wena. Ni vulavurile na vona hi foni n'wina vana va vona Musa, Tiyani na wena Amu hinkwenu mi helerile ni vulavurile na vona na xi tiva xiyimo xa vona. Vana va buti Lucas hinkwenu kusukela ka lonkulukumba ku ta fika ka lontsongo. Loko xi ri muhloti i maseve wa mina a ti bulela about anything under the sun. Kambe a hi twisiseni n'wina va ka Makhuvele ku ri ku famba ka buti Lucas a amukelani mhani amukeli mfundhisi. Yimani ni mi byela ku why Xikwembu xi ni nyike miehleketo lexi ni twisisaka xona van'wani a va amukeli a ni vuli ku swi pfuxa timbilu ku vava mina handle ka ku swi amukela ni twisisa ku ntumbuluko wu endle ku rhandza ka wona. Hambi u nga swi amukeli ma vona ku na ku fa na ndlala na jele a ni lavi no swi vona swilo sweswo. Mara yini lexi nga avoidiwaka i ndlala na yini na jele, that's why ni tirha. Mara ku fa a ku amukeleki ene hi nga khweseni sesalisi ku why munhu a fanele a lova. Loko ho khwesena hi ta va na problem n'wana buti, hi ta va na problem leyikulu. Ni nga rivali ku a ni yimela vamakwavo kambe a swi boha ku ni chetanyana ku hi ta kota ku twisisa ku xiyimo lexi xa a xi olovi, va le ku rileni van'wani kambe hina hi rila ya hina mihloti. Lehenhla, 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 Yesu u ta yinghenisa le kaya, le kaya, le kaya, ta ni ku kwetsima. Hlengeletano ya Xikwembu a yi ve na kurhula. U fambile mun'wanati ha khensa. Mina Lucet Maluleke hi Mukateko Mashele se makwavo wa Lucas Maluleke va ri va a va nge koti ku vulavula. Se ni ta kombela mhani Mashava mi hi tekela risimu a va ri rhandza ngopfu wa Mbuxani, loko ho ka hi nga ri yimbeleli va ta hi tovete ngopfu. Ri a mi ri tekile chorus nyana liya mi yi tekile. Ya. Loko hi tirha hina hi tirhela hosi. Loko hi tirha hina hi tirhela hosi. Hina hi siku rin'wana hi ta ya tshama na Yesu Murhandzi. Na papa a ku ri vanghana, ta ku a va ri vamakwerhu mara a va ri na vunghana ngopfu. Loko va za va ku buti Lucas a va hetile hi vona ene va swi hlamuserini ku na sweswi a ndzi se va kahle hi ku buti vo lo ni nyenga mafambelo ya vona, hi ku vabya ka vona a ku vanga na nkarhi wo leha ngopfu. Se va tata ku khensa a ku ri munhu wo loko va famba va ya kun'wana va dirayivha va nge za va karhala loko va ri le phenxinini. Loko va fanele va ya va Bulukwane a va dirayivha sweswo taniya hinkwako lomu a va na ku kona a va fambisa a va dirayivha va famba na vona. Se ni va tshovekile swinene na sweswi a va se za va va kahle mara no tshemba hi ku ya ka nkarhi va ta hola. Va khensa swinene leswi rirhandzu leri buti wa vona va nga va komba rona, a va rhandzana swinene. Loko vo za va ku buti Lucas va hetini ku hava swin'wana, buti Lucas. Se yo drafta swi tala ngopfu ku a va ni humeselanga swona rivaleni kahle mara a va rhandzana ngopfu vamakwenu lava na ku yelana loko mo vona swikandza swa vona va yelana. Se ni ta swi tsemakanya kwalano mara va vula va ku hi ku ya ka nkarhi ni ta amukela mara sweswi swa ha va tikela, that's why va tsandzeki ku ta va yima va vulavula hi buti wa vona. Na mixeweta hinkwenu lama nga laha holweni, khensa na mufambisi wa ntirho wa mi nyike nkarhi wa ku vulavula. Vo tala for sure vo hlamala ku wayini mina mahlweni ni yimela vanghana leritsongo so ku ve Lucas a ri nkulu. Yes, ni ntsongo sweswi ni ta yimela munghana, ni nge yimeli n'wana, ni n'wana wa Lucas mara ni munghana wa Lucas Luleke, ni Musa Maluleke. Lucas a ku ri munghana wa mina swinene. A ni swi tivi ku ni nga vulavula njhani mara ni na swo tala swo swi vulavula. A va ni rhandza ngopfu tanihiloko va kha va vula Botsolani na va Papa Knox va ku a va rhandza ku huwelela na mina va ni vitana ku Musa ku njhani kwala Giyani. A va nga ta heta vhiki va nga ni fonelanga va vutisa ku hi pfuke njhani. Loko hi vhakele kaya le ka vona A va hi khome ku fana na munghana. Tichomi letin'wana ta mina loko ni ta na tona from Magiyani ya ka Xikundu hi vhakachela papa na mhani, a va fika va hi endlela swakudya kahle. Mhani munhu wa ku rhandza ku phamela, hambi u hindza ni ku hi le ku hindzeni le ku tirheni ya kun'wanyana, a va nga ta pfumela ku hindza hi nga dyangi. I still remember ni vhake na un'wana wa chomi ya mina, loko a hindza va ku mi nge hindzi, swantswa hi mi xavela full chicken. Ivi a va tshame na vakokwani la, se va ku mi ta heta full chicken leri vambirhi na, hi ku hayi full chicken hi nchumu, mi nga xava yin'wanyana. Ivi loko hi dya full chicken va hlamba ku e matifana lama hi dye full chicken. Se mhani va hi vutisa ku mi xurhile na, hi ku hi xurhile. Va ku mo ni mi swekela nyana nyama ni ta famba na yona. Se ni ku hayi right. So mhani mina loko ni yime la, ni yimele munghana wa n'wina, munghana wa mina na n'wina. Ma swi tiva ka mi tshama mi kha mi hi fonela mi hi pfuxela, na sweswi ha ri kona hi laha ku nga heriki, hi ta va hi ri kona, hi ta mi hlayisa. Hi kombela rirhandzu leri mi ri na rona mi nga ri tshiki, mi hi komba rona na ku sesi wa mina hinkwavo, Hloti Soko, sesi Mukateko, a ri kona hina as vabuti. Mara sweswi mina ni yimela as munghana wa Lucas. Lucas munghana wa mina na ha ri kona, ni ta ku etlela hi kurhula, ni ta sala ni ri kona ni hlayisa ndyangu wa wena. Inkomu. Hi khensile eka swivulavuri hinkwaswo leswi swi nga hundza. Valavo a ku ri Khazi Lucas. Khazi Lucas a va nga yimeli ndyangu wa vona ntsena, na muganganyana wa luwa wa hina luwa. Loko gezi ro tshika ri fambile, a ni swi tiva ku call yo sungula yi tata yi huma ka vona. Na loko mina ni ri ha mali, va ni nyika mali hi xava airtime hi fonela va Eskom. So na muganga wu va wu lahlekeriwile hi ndlela yaleyo. Mi ta tsundzuka ku ri a ni fambisi ndzi ri nexe, se va lulamile mufambisi kulorhi. Kutani a ni se ni vitanile vakokwana ku nga tatani Makhuvele. Loko tatani Makhuvele va heta ku vulavula, then mufambisi kulorhi va ta teka ku yisa emahlweni. Tatani Makhuvele. Hallelujah. Amen. Xo sungula ndzi rhandza ku xeweta wena mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha. Ndzi xeweta mufundhisi Makamahalene, na loko va ri kona van'wani vafundhisi lava ni nga va tiviki, ha mi xeweta. Ni xeweta va ndyangu lowu wa van'wanati, ni xeweta ndyangu wa ka Mphuzi, ni xeweta ndyangu wa ka Mthathi. A ni tivi loko va ri kona. Loko ni vula hi ndlela leyi mhaka ni tiva vuxaka bya vona. Ni xeweta wena Mashele mukon'wana, ingaku na vatshungu va kona va Mthombeni kwalomu. Se na mi xeweta. Ni xeweta vakokwani va Mugwena na van'wamugwena. Haleno hi na tindlu ta ka Mugwena. Ku na yindlu ya Xitlhelani, ku na yindlu ya Xiphukuphuku. I'm sure yindlu ya Xiphukuphuku la. Suka u yima Thomas. N'wana Boti David, okay. Se ni xeweta va vukosi loko va ri kona exikarhi ka hina, na vahluvukisi va muganga. Ni xeweta wena Wa funeral undertaker. Ni xeweta maxaka hinkwavo lava va nga kona haleni ka siku ra namuntlha ku ta mi ta khoma va ndyangu lowu exikatla loko munhu a humeleriwe swilo swa muxaka lowu maxaka va va kona kusuhi na yena wa tiya wa swi amukela. So ni nga rivali kereke leyi nga khoma ntirho lowu hambileswi masiku lawa swi tikaka kambe no pfumela leswaku ya karhi ya tirha hi swikhongelo va karhi va mi khongelela swilo ku swi tshamiseka. Mina ni nga yima haleno hi ku komisa ka program va tsari laya rito va kokwana Mugwena hi ye mina Mugwena lawa o wa masalela vagwena va fambile ko sala yena vana. Loyi a fana a yimile la ematshan'wini ya mina i papa ntsongo lava a vulavula hi vona jali ra ka Xikundu lero tshuka leriya ro saseka. Se a va fanele va va vona va yima kula hi vona kokwani wa Lucas. Se va ku ri ka mina a ni nge swi koti hi mhaka ni tshoveke ku tlula mpimo. Ni tshoveke ku tlula mpimo loko va ni fonela va ku swi bihe haleni kaya ndzi tsume ni ta fika ni kuma leswaku vana nkosikazi ve le ku rileni hi ndlela yo chavisa ngopfu. Va tlhela va ku ka mina wena i kokwani u ta sala na mani, u ta sala na mani hikuva hi yelo a wu tshama na yena vusiku na nahlekani. Se u to sala nga wa xikhovha maxubini u yo cuculu ri wexe. Se loko mi twa loyi i solana ku hayi a ni ku ri ni nga va teka ni famba na vona Joni mara ni swi ku hayi a swi pfuni nchumu sweswo swa antswa va kona va malume le va kona va boti Gales na Lucas va ta susana vo xivundza. Se hi ndlela yaleyo va tsandzekile ku va nga yima. Se va ku hayi mutwana suka u yima u ni yimela. Se ni yimele rito haleno hi vakokwana. Hina vakokwana hi nga vula yini na loko swi te tani? Na hina swi hi tshovile hakunene. Mina ni mahlalele wo tshama la kaya ngopfu. Ni tshame la kaya kusukela 2003. A hi tirha swin'we na nkulukumba lowu. A hi yo hambana hi ti-section. Yena tanihiloko mi chekile ka matimu lahaya leswaku ri a ri hala ka ndzawulo ya ka section ya swifuwo a ri dokodela. A nga ri munhu ntsena, a ri dokodela. Loko leswi swa foot and mouth disease swi nghenile laha hi vona lava a va tlhavela tihomu ta tiko leri hinkwaro leswaku ti nga fi swindomundomu hi kota ku xavisa tihomu leti hi yisa vana swikolweni malembe ndzhaku. Se a ri dokodela se na tiko ri lahlekeriwile. A ko lahlekeriwa va ndyangu ntsena. Se a ri munhu loyi a pfuna hi swo tala. Loko ni vulavula hi timhaka ta laha mugangeni a ri wun'wani loyi a ri ka executive ya laha mugangeni lahaya. Hi ri na yena aka huvo ya ku fambisa muganga lowuya wa ka Xitlhelana tshama ka wona. Hikuva tata wa mina hi yena loyi a fambisa muganga lowuya wa ka Xitlhelana eminkarhini a hanya. Se loko a fambile ni se ni vulavula na madoda ni ku no hi fanele hi pfuxa leswi a va tirhisa swona va papa. Anana va ka Xikundu a va ni hlohlotela leswaku lawa munhu loyi a nga ta rhangela muganga lowuya wu nge tshami ri woxe. Se Lucas a ri wun'wani loyi a hi ri na yena loko timhaka ti yo bohana hayi a ti chucheka hikuva ka hlengeletano ka executive liya hi na swidyondzeki swa kahle ngopfu na va the late Baji Mashamba. A va ngheni lahaya. Ku ta Gailes Manganyi, ku ta Lucas Puchwa. No vula lavo dyondza lava, hikuva na lavo dyondza hikuva va mi komba ku ndlela. Se hi lahlekeriwe na hina lahaya. Handle ka sweswo, hina hi ri vakokwani hi lahlekeriwile hikuva kulukumba loyi a ta a hi pfuxela. Nkarhi wun'wani loko a ri na nkarhi wa kahle hi fika hi tshama ni sweka tikofi, ngo hina hi nwa tikofi. A ku heyi yi nandziha ngopfu tatana Masi. Se hi ti tshamela hi tiphina swinene. Se mo a ni nge se vula ku ri loko ni ku hi mina kokwani as va ni tsarila, hi loko swi te yini. Se hikokwalaho ku laveka ku tiveka kona ku a loyi i kokwani. Lava va ndyangu nkarhi wun'wani va swi tiva lava ndyangu, kambe maxaka lava van'wana na van'wana va swi tivi ku vuxaka bya hina na Lucas luya hi byihi. Se vuxaka bya hina hi ku komisa hi lebyi. N'wa William, mana wa yena Lucas, i tswariwa le mutini wa ka Mugwena. Se hina hikokwalaho hi vitaniwa ku va kokwana. Muti wa ka hina a wu ri wukulu swinene. Loyi a nga tumbuluxa muti lowuya i Xitlhelana, a ri na vavasati vanharhu lava. A teki n'wa Xihangama, a teka n'wa Hlambela, a teka n'wa Khambana. Ivi a bebula William, a bebula Msengi. Se na la ku komisa, a ni nga teki line ya Msengi, ni ta teka line ya William. Loko William a ba xuma a ya nghena ka xikundza hosini, a nga ri munhu ntsanana nkulukumba luya. U nge ku chakalachakala hosini, u nga ri na ntikelo. A ri na ntikelo hikuva a ri na swa yena. A fika nghena ka xikundu a teka n'wahanyana. A fika n'wahanyana loyi a bebula n'wana wun'we, a bebula n'wa William wa ka Makhanani. Se mbhebho a yi nga ri kona, yo bebula wun'we ntsena. A tlhatlhelela ka xikundu a ya teka n'wahanyana wa vumbirhi, loyi a nga fika a bebula Samuel firstborn, a bebula Daniel secondborn, loyi a vitaniwaka i Tshamisoko. Kutani loko a veleke vakulukumba valavo, a nga yimangi misa loko teka vavasati, hileswaku a ri na tshengwe. U yile a ya teka n'wansati wa vunharhu, a teka n'wamatimisi. Ka n'wamatimisi a fika a bebula n'wa William wa ka Maphisa ka Maxele. Mahambanyisi a wu tekiwangi a nhoveni, va ka Maxele va ri maxaka hina na khale. A teka n'wa William, a bebula n'wa William la nga tekiwa ka Maxele. Ivi a bebula Willie Thonisa. Ivi nkulukumba luya a ya amahlweni a ya bebula, a ya teka ka Mhinga, a ya teka n'wa Rhangana loyi va n'wi vitanaka n'wa Gadla, a yi nickname ya vona. Se a ya bebula n'wa William wa ka Puchwa, loyi a nga tsala njhinga leyo saseka mi yi vonaka ya ku leha ya ku tshuka. A va saseki ngopfu hana. A ri munhu wo rhandza cleanness. Loko mi ni vona ni ri clean so, hi sweswi swa ka Mugwena. A ni tekeli vapapa va hana. Se ke hi laha a ni lava kona ku mi swi tiva leswaku ri ni kokwani hi ndlela yihi. Se hi leswi ni nga kokwani hi swona, i n'wana hahani luya Lucas. Se swi nge te tani, hina hi ri vakokwani hi twa hi luzekeriwile hinene hi kulukumba ngopfu. Na tsundzuka hi 1982 boti wa mina a buli retrenchment a Joni, fema yi pfarile, a vuya ta ku jekejeke kwala kaya. Loyi Lucas a n'wi teka a ku tana haleno, kokwana a famba na yena ka department ya agriculture. Hi minkarhi yaleyo loko ku za ku huma munhu kumbe a lovile, a ku ri hava replacement, hikuva mintirho leyi ya ka government a va yi se a yi shifteliwa ka tikhampani, ka ti-private company, a va nga ha teki munhu. Hi nkarhi wolowo laha rhangerile district ya ka Malamulele a ku ri Mr Maroleni. Ivi laha ni nga vona ku Mayisalo i nhenha swinene, u tiye ngopfu. Loko a fikile lowa mfowethu loyi, a byela mina a ku wena John, i byela mina kokwana, ni nga ha ti ti-boss, a va ri vakulukumba, so kokwana a swi nga ha tirhi. Se a ku n'wi nghenisi ka pay sheets, ni n'wi tsala kusukela namuntlha ku ya mahlweni, ku ri loko yi hela n'hweti i fanele a hola. Tiholovi ngo na mukon'wana wa kona Maroleni, a ku u swi kotisa ku yini ku thola munhu, hikuva sweswi department yi ri a ka ha replace munhu, wena why u n'wi replace misa loyi? Misa luya a hlamula ku wena Maroleni, yes, u kulukumba wa district, kambe mina ka section ya mina ni tiva timhaka leti humelelaka, ni na shortage ya vatirhi le red line, se nga ni byeli ku ni fanele ni nga tholi, se hi fanele hi veka mali. Se a tsandzekisa sweswo Maroleni va tsandzekana. Elias wa ka hina a ya mahlweni na ku tirha, a hlayisa vana, a xava mugayo, a va ka va dyondzisa xikolo hi mali ya ka murimisi, a thoriwile hi kulukumba luya. Se kulukumba luya u tirhile mhaka yi kulukumba endyangwini wa ka hina, se ni nga ka ni nga swi rivali. Se hikokwalaho ka sweswo hi tikuma hi lahlekeriwile hi munhu wa tintswalo, munhu wo tiya. Lexi ni xi tivaka xin'wana hi yena nkulukumba loyi, un'wana u vurile loko a yimela kereke a ku loko to jika a ku a ni swi lavi leswi, ende i kwata kwala na kwala, se mhani n'wi tiva. Loko ho za hi phikizana swin'wana no miyela, na swi tiva ku ha se ti nge ti sohile manjhe, no miyela ni teka man'wani mabunu, na swi tiva ku ni nge n'wi koti, ni nge n'wi koti, a ni na nkani ndzena, ha ni nge n'wi koti, loko xexo a wu hetile mi nge n'wi koti. Se hi twa hi lahlekeriwe hina vakokwana, ku lahlekeriwa hi ta ku a hi mani a nga ta hi vula vakokwana va ha ri kona. Lowu n'wana yena i fambile before, se a ku sele yena, a hi tshembe yena nkulukumba loyi. Se hi rhandza ku khensa loko Xikwembu xi hi kotisile hi ta fika ka nkarhi lowu hi n'wi heleketa endlwini ya yena ya ku hetelela, hi yima hina hi ri vakokwani hi n'wi vulavulela leswi hi tivaka swona. Se hi ku komisa, no ka ni nga vulangi na nghena laha ka mufambisi leswaku ni ta yimela swiyenge swimbirhi. Lexi xa vukosi laha, tanihiloko ni kombisile hina laha ka Xitlhelani, hi hina lava hi nga khoma muganga lowuya. Loko swi fika ka timhaka ta ku va vukosi va fanele va vulavula va nga ri kona, va hi nyikile mandate ya ku ri hi fanele hi swi yimela hi vulavula. So hi ku yimela vukosi lebyi ka Xikwembu, vukosi byi lahlekeriwile. Nkulukumba loyi a ri xibya lexi a xi tirha ka tiko leri, a nga zangi na siku na rin'we a ya tengisiwa nkulukumba luya, va ku onhe yini yini, a yingisa vukosi ku kondza a fika masiku ya yena ya ku hetelela. A yingise vukosi, a na na Bibele leyi a yi dyondza nkulukumba, yi n'wi dyondzisa leswaku vukosi bya xiximiwa, vukosi byi huma eka Xikwembu. So hi ndlela leyiwani na vukosi byi lahlekeriwile, hikuva nambara leyi a yi ri koho ya madoda wo fana na lawa se a ya ha ri kona, yi hungutekile, hikuva va ri vukosi i vukosi hi vanhu. Loko vanhu va karhi va hela hi ndlela leyi, vukosi na byona byi lahlekeriwe ngopfu, byi ta fuma yini? So hi ndlela leyi van'wanati hi rila na n'wina, ingi Xikwembu a xi mi endli tintswalo. Eka buku ya Exoda 14 verse 13 yi ri, Vaegipta lava va vonaka lavaya, wena Muxe byela tiko mi yima mi vona leswaku Xikwembu xi ta mi lamulela njhani. A mi tilweli, langutani leswaku Xikwembu xi ta mi lwela njhani eka siku ra namuntlha. Vaegipta lava va vonaka na siku na rin'we a mi nga ha tlheli mi va vona. Se hi la ku vula yini na? Hi heleketa Lucas endlwini ya yena ya ku hetelela, hi n'wi heleketile. Se kambe Xikwembu xi ta sala na n'wina xi mi hlayisa. Maxangu lama mi nga ma vona, rifu lera xitshuketa leri ri nga mi karhata emoyeni ya n'wina, ya mi karhataka, Xikwembu xi ta endla leswaku timbilu ta n'wina ti hola. Xi na ndlela ya ku mi horisa. Sweswi a va ka va chumayela mufundhisi, loko mi tshamile mi anakanya mi ta swi twisisa leswaku ndyangu lowu wa ka Mpuchwana a xi nga xi ndyangwana wu ri wukulu ngopfu. Hi nga vulavula vanhu lava ri kona ka muti lowuya, mara hikokwalaho leswi Xikwembu xi nga hlambanya ku ri munhu a nge tshami la ku nga heriki, wa hundza a famba. Rifu a ri vuvabyi a byi dlayi munhu, kambe lexi dlayaka munhu i rifu. Loko nkarhi wa ku va a famba wu fikile, wa famba. So hi ndlela leyi Xikwembu nga ka xi mi hlayisi, mi khomana vatukulu va mina, mi va xilo xin'we, mi khomana na vabuti wa n'wina va lava nga kona, na va papa ntsongo, ni n'wi twile Knox a karhi a vula ka ha na vavanuna la ka Mpuchwana. Se le khomanani, xin'wana na xin'wana va ripoteleni, xin'wana na xin'wana mi ta vonisana. Xikwembu a xi mi pfuni ku ya mahlweni. Ni khensi mufambisi wa ntirho, mi ni khomela loko ni lehisile. Hina hi vanhu vo lehisa, hi ngo hi tolovele ku chumayela. Noko emahlweni wa ku heleketa mufi Risimati Lucas Maluleke emahlweni. Mufambisi wa ntirho, ni khensa swinene ku va mi fikela mi nga kona, mi sungule ka gate number 1, a ku tika ene ka ha tika. Khensa Xikwembu hi n'wina, mi tirhele leswikulukumba swinene. A hi beleni Xikwembu mavoko hi nkulukumba lava nga tshama laya ndzhaku. Va ka hina, rifu i xikolokolo nguvu ya Pitori. Ha swi rhandza a hi swi rhandzi, hinkwenu ka hina hi ta famba, hikuva rifu ri fana na nkumba wa xixika, ho kokelana hi wona. Rifu i xiseveseve, hi dzumba na rona. Mina khombo n'wina mi nga ta vulavula endzhaku ka mina hi leswi landzelaka. 1, nkarhi lowu mfumo wu nga hi pimela wona wa leswaku hi fanekele hi conducta ti-funerals ta hina se hi hundzile ka wona. 2, ntirho lowu nga ku vula wu nga ku endlekeni, ku na lava va nga ku wu voneni kwalomu ka mavonakule, va le ku wu voneni se va karhala. Naswona lava va nga pi, ku na page leyi nga pimiwa ku va fanekele hi va vulavula ka page yo karhi. Loko swi hundza kwalano, se lava nga ta sala va vulavula va ta vulavula swa hava, a swi nge hi voni vuhelo. Se sweswi hi ku titsongahata lokukulukumba, ni kombela swivulavuri hinkwaswo leswi nga ta ta swi ta vulavula, mi hatlisa swinene. Na engeta, mi hatlisa swinene hi swivangelo leswimbirhi ni nga swi vula. Nkarhi wa ku va hi va la nkosini se wu hundzile ku ya hi mfumo, hi nga ze hi tluletana mavabyi. Number 2, lowu nkarhi lowu nga pimiwa wa page leyi va fanekele ku va tirha yona se wu hundzile. Hi ku tsongahata ni ta kombela hi kombisa swinene. Yima ni vitana swivulavuri swimbirhi ni vona loko swi swi kota, ku nga Mr Vunene Mashele na Mr Simon Mpuzi. Ni lava ku practice hi vona lava, ene na swi tiva ku va nge ni nyumisi. Vunene, Mr Mpuzi, tshunelani. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu. Mina hi mina Vunene Mashele. Ni first born ka vatukulu va kokwani Mpuchwani. So ni ta va ni kha ni vulavula on behalf of kokwani's grandchildren. Ni na swo tala swo swi vula hi kokwani, mara I'll just keep this speech short and simple. Kokwani a ku ri munhu wa rirhandzu swinene. Ku ri mpundzu wun'wana na wun'wani a va ta pfuka va ri na ntsako. Loko va pfuka a wu ta twa hi xinotana kumbe risimunyana ri kha ri sumiwa. A swi ta vhe swi tikomba ku Buddha se va pfukile. Buddha i vito leri a hi vitanana hi rona masiku hinkwawo. Na loko va ni xeweta a wu to twa ku ya Buddha. Kokwani Mpuchwani a ku ri munhu wo rhandza family ya vona. A va nga swi vuli ngopfu leswaku va hi rhandza, mara his actions a ti tikomba. Minkarhi yin'wani a mi ta kuma va kha va tsalatsala swiphepha swa lotso, so a va tala ku ni byela leswaku lotso leyi a va bejeli vona, kambe va bejela vana va vona na vatukulu va vona. Se leswi swi ni kombe leswaku swi ni kombe ndlela leyi a va hi rhandza hi yona no lava leswaku hi va na vumundzuku bya kahle. Loko xikolo xi pfalile hi va vhakelini, a va rhandza ku hi yisa ka fish and chips ya le Salema. Ku ri fish and chips leyi a yi ta khuziwa ndlela liya hinkwayo. Na le rivatini ra vhengele hi nge se za hi odara. Lero na masiku laman'wani loko hi yela ka fish and chips leyi, lavo tirha laha a va nga ha ta vutisa ku hi lava ku odara yini, so a va swi tiva ku loko va vona kokwani ku laviwa fish and chips ya vatukulu. Xin'wani lexi ni nga ta va tsundzuka hi xona i nkarhi lowu hi nga wu spenda swin'we hi kha hi xuxa, ku kha ku dyiwa mabolo hi ti vonela na bolo ya le Europe. Hey, mara nkarhi wun'wani loko hi kha hi vona bolo leyi ya le Europe a hi ta xuxa, se loko hi za hi ku half time a mukhalabye va ta tekateka hi vurhongo. A va ta tekateka hi vurhongo va kumetsa. Se loko ni va byela ku why mi nga tleleni ekamareni, a va ta kaneta va ku vona va tlelangi va ha vona bolo. Ku kumedza loko a ku ta tlulela ni le ka mina, se TV sale kha yi tlanga yi ri wexe. A ku ta pfukiwa se loko ntlangu wa bolo lowu wu helile, hi sala ni vutisana ku kwini mani. Ya Buddha, ku hina hi famba hi ya jika kwale. Lama ku ri wona marito ya vona yo hetelela eka mina. A ku ri ku kona ku lela ka vona. Rest in peace kokwani Mpuchwani wa Vunene, Ndzalo na ku humelela. Rest in peace kokwani Dala wa Nhlulo na Kotiso. Rest in peace Buddha. Mala mahlweni Mphuzi. I think 2 years or just less than 2 years back, loko lowa malume Eric, malume Lucas va ni fonerile ni ri Durban. Va ku malume wa wena u lovile. Se ni ku veke program ku ta yime vatukulu. A va vutisanga ku no leswi ni nga Durban ni ta swi kota ku vuya na, vo hayi ni ku veka program ku ta yimela vatukulu. Se hi ku malume a va vurile, a swi boha ku ni suka Durban drive ni ri one, ni vuyela kaya ni ta kosini wa malume Eric ni ta yimela vatukulu. Se a hi khale ngopfu, namuntlha ni tikuma ni yime haleni ni yime vatukulu kambe mara a ka ha ri kosi lowuya, se i kosi wa vona lava va nga ni vekela ku mina ntirho wa mina i ku yimela vatukulu. Kahle kahle lava va fanele va yimela a fanele ku ri va papa, mara va papa va wisile vo sala vanharhu. Loko mi langutile mi ta ku vona ku vhiki hinkwaro loko ku ri na mphuzi loyi a ri kwala a ku ri ya loyi. A ku wan'wana se ingaku va ka Mphuzi va rhume mina ku ni yimela ndyangu haleno. Ni ve na nkateko wa ku tiva malume. Mama Mzamani a va ta ngopfu la ka Mpuchwani, hi vona va nga endla ku hi tiva ka Mpuchwani. I think mid 90s loko na ha ri a xikolweni a Cape Town, ni tile ka malume ni ta va pfuxela. Vo ni vitana malume va ku n'wananga, n'wana hi loyi u ya xikolweni a Cape Town, se ni lava ku u famba na yena u ya n'wi hlayisa. Va vula lodi va ku n'wana hi loyi famba ya n'wi hlayisa le xikolweni. Se ni ku ha malume ku na problem, hi ku mina sa ni ri xikolweni nkarhi wo leha. Se hi famba hi ya xikolweni na lodi ni n'wi hlayisa. Loko ni swekile ni n'wi vitana a ta leyi a ni tshama kona, se mina se sa ni ri kulukumba, sa a ni tshama laha ku ti swekela swilo swi wa kahle. Ivi ni famba ni hetelela ni famba ni ya overseas. Loko se ni vuya kambe se ni ta ka malume kambe, se hi sungula kambe laha hi nga hetelela kona. Se a ni tala ku ta ka malume nkarhi wo tala, a ni tala ngopfu ku ta hi ta vo bolo. Malume i munhu wo rhandza Pirates, se a hi holova kwala ka Pirates, ku mina ni support Pirates, ni support Chiefs. Se malume va tala ku mi byela ku mzala u fanele u tshika team leya wena leyi u support Pirates. Laha ka malume Lucas hinkwavo va support Pirates, na va Aunt Alice va support Pirates, na va Khazi Mhloti va support Pirates. Se nkarhi wun'wana hi pfa hi hleka hi ku mfana Musa Khazi Mhloti ku njhe ma ti tiva ti-player ta Pirates na? A va nga tivi na player na yin'we, mara hi ku malume ti ri no hinkwenu mi support Pirates, hinkwavo va support Pirates le ka malume Lucas. Se a hi tshama swin'we hi vona. Ni tsundzuka hi 2014 hi kha hi vona World Cup ya le Brazil. Ma u tsundzuka World Cup ya le Brazil a yi hela late, hela hi homa 12. Se a hi tshama hi kha hi vona bolo na malume. Leswi kunene a swi vula ntiyiso, malume a hi ta tshama laha hi vona bolo va hetelela va khoma vurhongo. Loko va tshamile lahaya va tlele, loko ku koriwa goli hi ba huwa, hi kona va pfuka va celebrate na hina. A va rhandza player yin'wana ya Brazil, Neymar. Se malume va nga n'wi vitani ku Neymar, va n'wi vitana ku Sneymar. Se u twa ku Sneymar loko Neymar xi khoma bolo. Malume a ku ri munhu wo hanana, a ku ri munhu wo nyika. Loko ni tala ka malume, loko no ta nampundzu ni famba na madyambu, loko dyambu ri ya pela a ni ta va ni dyile ka 5. Loko ni fika va ta ku a wu twi ndlala mzala, nyikiwa swakudya hi dya. Loko ha ha tshaminyana a ni ta lesi va ta ku a mi twi ndlala, va tisa swin'wana kambe hi dya. Loko ha ha tshami kambe ku ta swin'wana swa vunharhu. Loko dyambu ri ya pela hi va hi xurhe ngopfu. Vanhu lava ni ta na vona hinkwavo a ni ta lisi, loko mi vona se ni ta ni ri nexe, hikuva vanhu lava ni ta na vona va hetelele va ka va ha ti ka Puchwani, ka Puchwani ku dyiwa ngopfu, va karhele ku dya dyambu hinkwaro. Se a va nga ha twi va sala va ku hey, la ka Puchwani ku dyiwa ngopfu, hi nge swi koti ku dya dyambu hinkwaro. Na lowa n'wana wa mina a nga ha twi a ku hey, le ka kokwani ku dyiwa ngopfu. Se a ku ri munhu wo hanana. Ndzi tsundzuka hi December loko ni va na malume, I think hi hlanganile ka emucatwini ka Makhanani ka Mhinga. Malume va ku mzala hi sweke tihove le kaya, se ni lava ku u ta teka tihove. Se ni ku a malume ni ta ta mundzuku. Se ni tsandzeka ku ta. Loko u hlangana hi ti-1 ka Makhanani kambe ku ri na party ya 84 years hi kokwana wa John, va ku mzala u ni onhele ngopfu, hi sweke tihove hi veka hi yimela wena u nga ti, se wa ni kolota ni ku bohile, se u fanele u hakela leswi nga ku boha. Unfortunately a ni kotanga ku hakela leswi malume nga ni boha swona, se a ni ta lisa ni ta ta ni ta hakela leswi malume nga ni boha swona hambiloko va nga ha ri kona. Hi rhandza ku khensa nkarhi lowu Xikwembu xi nga hi nyika wona ku hi va na malume wo rirhandzu. A ni vona malume mina va kwatile na siku na rin'we, nkarhi lowu ni nga vona hi wona. A ku ri munhu wo hi rhandza hinkwenu tanihi vatukulu va vona. Se ni khensa Xikwembu. Lexi ni nga lavaka ku vula xona at least mufambisi i ku wena Lucas wa Obed wa Puchwana wa Cacana wa Mungayimani wa Mayeke, etlela hi ku rhula. A va ni nyumisanga. Hey, a n'hweti ya January yi lehile. Hi rini hi horile kusukela ku hela ka van'wana va hole hi December hina ha khale va ti 26 namuntlha mina ni hayi khona phela loko wa mintlhanu a hayi khona ya hela n'hweti ka ha yiwa mahlweni vanhu vangani va nga chaya la ni vula timali muni vangani va lavaka timali muni na mali na ku phaka un'wana na un'wana rhemba A ku ri ka Nghezimani loko ni tiva papa lava swo tala hi ta vulavula. Miss Sobo Mthombeni, Miss Mhloti Maluleke Mputshwani, Mr Tala Mankuna, Mr Hlupheka Mavundani, tanani mi ta yima la mi yimela vana. Risimu leri a mi karhi mi ri tlanga DJ ri kahle. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Lava ku vulavula hi papa, tlhela ni rhandza ku khensa Xikwembu. Ni munhu wo hetelela ku vulavula na papa before moya wa vona wu famba. Marito ya vona yo hetelela ka mina after loko se va ri admitiwini exibedhlele. Va ni byela ku Nsovo loko mi fika kaya mi ni fowunela mi ni byela loko mi fambe kahle. A ni ri na hope ku ri papa i munhu loyi loko hi fika kaya ni ta tlhela ni fowuna ni va byela ku hi fike kahle, va khoma foni ni vulavula na vona. Unfortunately loko se hi tshamini after vo ma 10 minutes loko hi vuye exibedhlele, call yi fikele ka mina ku papa a va ha ri kona. So papa ku famba ka n'wina mi hi nyengini, a hi nge se za hi swi hleketa. Vana va hina va ha need-a ku va na kokwani, a va ha lava ku kula va ri na kokwani dala. Mara nkarhi walowo mi nga hanya na wona na hina hi rhandza ku mi khensa swinene. Khensa Xikwembu loko xi hi nyike papa va rirhandzu, papa wo tiva timhaka ta vona, papa wo hlayisa, papa va tiva timhaka ta vona tanihi papa eka vana, papa va tiva timhaka ta vona tanihi nuna eka mhani. Kaya hi se tshama hi hlupheka, papa va hi hlayisa swinene. A ku ri munhu wo yimela timhaka ta yena. Mhani hi kona hi ta mi hlayisa. Mina vana va 5 na vafana mina vona vambirhi, swi tiveni ku hi ta va na n'wina hi minkarhi hinkwayo. Hi ta tshama hi ri na n'wina hi mi hlayisa. Hi ta tshama hi kha hi vuya kaya, hi ta mi cheka, hi ta tshama hi kha hi mi fowunela, hi ta lwa hi tindlela hinkwato ku mi hlayisa. Inkomu. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Papa wa mina wa rirhandzu, papa wa tintswalo, papa wo pfumala huwa, muhlayisi. Papa mina ku ri muhlayisi swinene. Mhana swi nga tikombi, mhana swi tshama swi tikomba ku a va tirhi. Un'wana a za n'wi vutisa ka Mhloti, mhana wena i thicara na? Ni ku hayi, mhana a va tirhi, vo hlayisiwa hi papa. Papa mina futhi ni vi na nkateko ngopfu wo tshama ngopfu na papa. Loko lavan'wana se va fambile ni sale ni ri one kaya, papa hi ri ti-bra. Na loko mi vona Beka Burial Society yi kha yi tirha namuntlha, la swi nga sungula kona a ni ri na papa. A hi ri nkosini ka Nghezimani. Loko hi ri hi huma masirheni, papa va ku hlayisa nambara n'wananga. Loko hi fika kaya u ta fowuna. Mina na ku ve ni joyina society ya ka Beka, ni voni service ya vona yi ri kahle ende kakhulu kwalaya ka ku i swa nghondwana. Ivi hi pela loko ni fika kaya ni fika ni fowuna, ni va fowunela va ka Beka. Ivi papa ku va ku ri vhele va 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 joyinile. Loko va ta vo tatana nghondwana kaya, ku vhela ku fika ku va hi va maxaka, hikuva papa va kha va rhandza ngopfu. Na loko Nsovo a cata, va hlamusela ku hayi swi nge endli, ku fanele ku fambisa Mr Beka program. Se hi yo mhaka na sweswi mi swi vonaka ku na namuntlha va kha va tirha swin'we na Ompi Joe. I ku a hi swi tiva ku papa va swi rhandza ku loko ku ri na something ku faneke Tata Beka va fambisa ntirho. Papa ni tsundzuka siku rin'wana hi tshamini hi ku papo hi lava ku mi endle phati na mhani, hi fanekele hi mi endle ntlangu. Va ku hayi mina mi nga ni endle phati, mo tisa mali ya mi lava ku endla phati hi yona, ni nyike mali yinene, phati a ni yi lavi. Papa a ku ri munhu wa kahle ngopfu. Hi vi na nkateko wa papa ku va na papa vo fana na papa. Exi papa kahlekahle a ni swi tivi, papa va ri na rirhandzu ro hundza mpimo, a va ri munhu wa tintswalo, a va hlayisa papa, a va ri muhlayisi, a va hi rhandza hinkwenu hina vana va vona, a va rhandza mhani swinene. Sweswi ni soma nga vula swona, mhani miseni na hina hi ta mi hlayisa, hi ta tshama hi kha hi ri na n'wina, hi ta tshama hi kha hi mi cheka nkarhi wun'wana na wun'wana. A mi salangi mi ri one mhani, mi nga vi na problem hi kona. A swi tiva ku papa va mi rhandza ngopfu, ende a swi tiva ku papa va rhandza ku mi vona mi hlayisekile, mi ta tshama mi hlayisekile mhani, ku hava nchumu lexi nga ta cinca. Vana va mhani a hi khomaneni, a hi hlayiseni mhani, a hi hlayiseni mbilu ya mhani, a hi hlayiseni mhani, vana va mhani, hi khomana, hi rhandzana ku ya emahlweni. Ni ta ku papa moya wa n'wina wu wisi hi ku rhula, a mi rhandza ende hi ta tshama hi mi rhandza, a mi endla timfanelo ta n'wina, a mi ri papa wa rirhandzu, a mi rhandza papa, moya wa n'wina wu yi mahlweni, a wu etleli hi ku rhula. Good night papa. Inkomo ka mufambisi wa ntirho, la nga emalini hlupheka mavundana. Mi ta hlamala loko va ku vana hi pela papa Lucas a ku ri papa wa mina swinene. Ku sukela loko na ha kula na ha ri jaha tani, loko ni vhakachile aka Xikundu a va ni hlayisa swinene na ku entrust-a hi ti-properties ta vona. A va ta ku hlupheka loko ku laveka movha, va ku lava ku rhuma va ku teka movha, mara u nga nyiki un'wanyana movha. Hi xin'wana lexi ni lavaka ku xi vula va nga ni dyondzisa loko ta va ni tile sweswi swa December, ni vhakachise vatukulu va vona ku nga vana va mina na vabuti wa mina. Va ku n'wananga, loko u lava ku hlayisa movha wa wena u nga nyiki un'wana na un'wana. Mina movha wa mina a ni swi tiva ku sweswiwani wu dirayivhiwe hi mani na mani, wa wolowo wa ntima lowuya a wu se tshama wu dirayivhiwa, wu dirayivhiwa hi mikateko, na wena u tshama u wu kumanyana, mara a ni nyikanyiki ngopfu vanhu. Se ni khensa dyondzo leyi va nga ni dyondzisa yona aka ku hlayisa swilo. Xin'wana lexi va nga ni tsakisa xona ku hanya na ku va a ku rhwala ka mambalelo. A wu ta twa va ku n'wananga mina ni mbali mavokavoko mina na bomba swinene. Hambi swi lomu langutisa swithombe leswi va nga ku swi nga ku humeni laya, mi ta swi vona ku himpela a ku ri jaha ra ka Maluleke leri a ri ti rhandza swinene, a ri bomba swinene. A va nga a va ku twa ku a ni mbali xitolo xin'wana na xin'wana, mina na xitolo xa mina. Loko ni lava ku xava mpahla swi boha ni ya xitandani ni ya xava kona. Hi swin'wana leswi va nga ni dyondzisa, that's why na mina na kha na ku kopela mikondonyana yaliya ya vona. Ni nge tati marito va ri papa etlelani ku rhula, hi ta sala hi kha hi hlayisana, hi ta sala hi kha hi vona mhani, hi va vhakela minkarhi hinkwayo. Inkomu. Namshota ekwenu vito Yesu Kreste. So na mina for sure ni le ku tivutiseni ku why ku nandza lamankulu a nge le ku yimeni la mahlweni a representa vana as well. If anything, vatswari va mina va ve va lova na va ri na ritsongo ka Puchwana ka vo papatsongo ka mana mantsongo, vo va nga va vatswari va mina more than my actual parents, based on the age leyi ni nga na yona na nkarhi lowu vatswari va mina va nga famba hi wona. So ni kule under the roof ya ka Puchwana and a ni ta tsakela ku vula the way rirhandzu leri a ni ri kuma, a va swi kotile ku va ni distracta ka ku ni swi tiva leswaku na ha vatswari, cause a ni ri na vatswari basically. A na ha ri ntsongo swinene loko ni fika ka Puchwana, and I am who I am today because of rirhandzu ra papa lava va nga hi va hi nga va veka namuntlha, kumbe lava hi va vekaka namuntlha. So If anything, I don't think ku ni nga vulavula hi character ya vona. Character ya vona se yi vulavule ko tala na n'wena, and leswi ni nga swi vona futhi hi ku from vokokwani, from va tlhelo va ka Maluleke, va hala ka Hlungwani, hinkwavo, everyone u describe, va describe the same way, ku nga the way a va ri na ndzhuti xiswona, vunjhinga bya vona, vutlhari bya vona, the way a va kota ku provide for family ya vona, a va kota ku provide for family na vo tala va tele ngo lava nga kuleka Buchwana. And van'wani loko a ku ri va papa van'wana va ta ala ku yini nge swi koti, na le ku tsandziweni hi vana va mina, so loko mi tlhe mi fanele mi tisa van'wani kambe ni nge he swi koti. Kambe va ni amukeleni hi mavoko mambirhi. So sweswo swa character, basically I don't think swa ha boha ku ni ya mahlweni ni vulavula hi swona. Na leswi ni nga swi twa swa in terms of the way a ku dyisiwa xiswona, a ku nga ri a wu nga distracteki hi ku tiva ku u fanele u dya yini ka siku rero. A wu swi kota no hlaya tibuku loko u fanele u hlaya tibuku, u ka u swi ta ku swakudya guaranteed. Ivi ka Bushwan futhi hi tshama hinkwerhu va swi tiva ku na swixevo swo fika vo ma 5 hi siku, u nga swi tivi. I think is leswi a va khipa matsongo na papatsongo, va khipa rirhandzu ra vona ri kha ri ya mahlweni xiswona in terms of swakudya leswi a swi dya, ku dyiwa swakudya swo hambanahambana, miroho ya xiphasu, beef, hi tindlela hinkwato. A wu swi tiva ku na ku fika nampundzu u kha u lava milandza kumbe u nga tlelangi kona, a wu swi tiva ku swo boha u fika u kuma ku swi ri kona swakudya, u nga ze u va fonela u va byela ku ni le ku vuyeni, ni ta kombe mi sweka, a swi tshama swi ri kona. So hi ndlela yaleyo, lexi mina ni twaku nga ku a ni tisoli na kan'we hi xona i ku va ni swi kotini ku ni va byeli marito lama ni nge ku ma vuleni sweswiwani ka n'wina, va hanya, ni swi kotini ku va khensa. And sweswo obviously that was God given, because ingaku as vanhu ha tsandzeka ku kota ku byela vanhu va hanya. Hi twa nga ku life is guaranteed, nga ku mundzuku wa boha, ende mundzuku a nga bohi. So lexi a ni ta kota ku mi encourage hinkwenu, ni kombela lexi ni tisolaka hi xona i xa yi one, and ni kombela hinkwerhu hi encourageka ku lava nga le kusuhi na hina hi swi kota ku va byela ku ha va rhandza. Loko wa ha ri na papa, va byeli ku wa va rhandza, va hanya, because mundzuku a wu swi tivi va ta va ri kona. Loko ri mhani, va byeli va hanya, because a wu swi tivi va ta va ri kona. Loko ri sesi, ku ri boti, ku ri khasi, ku ri anyone la nga influential ka vutomi bya wena, ni komba u n'wi byela ku u na nkoka and wa n'wi rhandza hi mbilu ya wena hinkwayo, and u n'wi byela ku you have their back at all times. And right now I am willing to start to be the first one that will start and say that ni byela matsongo ku ni mi rhandza swinene, and I'll be there forever until hi hambana evuton'wini lebyiwani, hikuva byi guaranteed. So ni khensile. Ku na xiphemu lexi nga tluriwa le eswilahlweni, xi nga xiphemu xa rito hi Beka Burial Solutions. Ni kombela ku teka nkarhi lowu ni va nyika va Beka Burial Solutions. Inkomo, khensa ku nyikiwa nkarhi, mufambisi wa ntirho. Hi xeweta va Mpuchwani na va ka Mpuchwani, hi xeweta mufundhisi na vafundhisi va tikereke to hambanahambana loko va ri kona, mindyangu yo hambanahambana, maxaka yo huma kule na ekusuhani, vanghana ni hinkwavo vakhandli va nhlonge, hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Leyi i Beka Burial Solutions leyi already sesi Mhloti va nga swi vula ku va yi vone kwihi ku kondza papa va joyina. Hi ri hi tisa marito ya ku chavelela aka ndyangu wa ka Puchwani. Swilo leswi nga mi humelela, ha swi tiva leswaku ku hava un'wana loyi a nga ta mi chavelela handle ka Xikwembu. Hina hi nga vulavula marito yo hambanahambana, hi ringeta ku chavelela, kun'wanyana hi to mi pfatlanya. Se ri tisa nchavelelo lowu Xikwembu xi faneleke va xi tshama na n'wina hi masiku hinkwawo, hi ku rhulani mi langute ehosini. Ndyangu wa ka Mpuchwani wu hundzuke vunghana kumbe vuxaka na Beka Burial Solutions kusukela siku leri hi nga tiva papa hi rona. Hi yo mhaka hi ku hi rhandza ku khensa. Loko na loko se va hundze emisaveni mi nga salangi mi swi cinca, hikuva a mi ri na wona matimba yo sala mi swi cinca, hikuva vona anani se a va ti famberile. Beka Burial Solutions yi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Hi na tiofisi a Saselamani kwala kusuhani, hi va na ofisi ka Malamulele, hi va na ofisi ka Chavani, hi va na ofisi a Elim. Xikongomelonkulu xa Beka Burial Solutions i ku heleketa varhandziwa va n'wina endlwini yo hetisela hi ndlela yo xiximeka na xichavo. Hi vula marito lama hi ku tsundzuxa vanhu hinkwavo leswaku swi kahle ku tilangela sosayiti munhu a ha hanya ku fana na tatani Mpuchwana. Va endleriwe leswi vona a va tsakele swona hi mbilu ya vona. Loko ku ri na swin'wana na swin'wana leswi lavaka ku swi tiva hi Beka Burial Solutions, mi ta hi tshunelela, a mi nge teki nkarhi. Kambe Beka Burial Solutions mi joyinele vanhu va 14, n'wini wa buku i wa 15. Munhu un'wana na un'wanyana u na ribye ra yena, munhu un'wana na un'wanyana u na casket ya yena leyi swi ya ku hi va ndyangu ku va mi tsakele swona kumbe mi nga tsakelangi swona. Ku na tende na switulu swa 100, swin'wana na swin'wanyana mi ta hi tshunelela, a mi nge heti nkarhi wo leha. Inkomu. Hi ta teka xikan'wekan'we na rito hi va Maseve, ku nga Mr Reddy Mashele, DJ Banahuwa. Mufambisi wa ntirho, ni rhandza ku xeweta vanhu hinkwavo lava nga kona la. Mina hi mina Vincent Mashele, hi mina mukon'wana wo sungula ka Mpuchwana. Ni teke Julian Mukateko. Ni ve na nkateko wo hanya na papa na ni na more than 25 years ni tivana na vona. Hi swona 25 years ni hlangane ri kona. Na more than 25 years ni tivana na vona. A ku ri munhu wo kahle ngopfu. Hi lahlekeriwile swinene. Mara aka hina hi nga lavi ni twisisa ku munhu loyi a nga lahlekeriwa ku tlula hinkwenu i mhani Alice. Se ni ta ku aka vona a va rili, va swi amukela, va tshembela ka hosi. Se ni ta ku hi ku mi tshame ngopfu na vona, na loko mi tshuka mi vhaki va Polokwane, a mi lava ku hatla mi vuya ndzhaku hikuva mi siye vona. Se ni ta ku aka sweswi hi kona hina vakon'wana va n'wina, hi ta ha ta mi vhakerisa leswi a hi mi vhakerisa xiswona. And then na ku ma amukeleka ku ri loko mi lava ku bela hi moya nkarhi wun'wana na wun'wana mi hi vhakela kwale hi tshamaka kona mi bela hi moya. Swo swakudya ni nge he vulavuli ngopfu hi swona. Mina emovheni loko ni ya ka Mpuchwana a ni la ku ri ni tshama ni ya na ti-container hi mhaka ya ku vona ku ri loko ni famba nkarhi hinkwawo a va ni phamela, ene hey ti-container ta vona ti nga tlheleli ndzhaku. Se a ni la ku ri ni famba na tona, sweswi ti kona movheni. Se hayi nga ku ni ta swi tsema kwala, ta hetisa lowa mfowethu. Inkomu, ta tsakisa ku va ni nyikiwe xiphemu lexi ni kota ku vula swin'wana hi papa. Ni nge vulavuli swo tala hikuva swivulavuri leswi nga vulavula la ku sunguleni swi vulavuli hi leswi hi va tivisaka swona, na rirhandzu, rhandza vanhu na ku kota ku vulavula na vanhu. So lexi mina ni xi dyondza ka vona loko hi tshamile hi kha hi vulavula, va ni byela ku mfumo loko i kha i tirha la vuton'wini, vutomi a byi olovi. Va ni vitana mutwana, va ku mutwana vutomi a byi olovi. A hi ta teka mabulu ku sukusela leswi va tirhisa swona, va ni byela ku ri mina ni khandziya baki khale ni vekiwa hi mulungu ndzhaku, swi nga olovi hi ku ri winter, hi fanele hi tiyisela kuma mulungu a kha a nwa kofi le mahlweni, a swi olovi. Mara se ni tsakile na tibaki timbirhi na yo tshuka na ntima hikuva ku tirha. So sweswi a hi bula swinene ka man'wani mo hi khome swibodlhelani nyana, ka van'wana va pfa va rivala na ku ni mutwana. Okay, sivana swi famba njhani mara sivana? Se hi ta va misa swinene, va hi siyini. Kumbe ni nga swi veka hi ndlela leyi, va hundzile ka level yin'wana. Va hi vona mara va hi vona hi engele yin'wana yo antswa ku tlula leyi leswi vutomi byi hundzaka swona. Hi marito lama ringeta ku vula yini na? Ku navela ka vona kumbe tidyondziso ta vona leti a va hi dyondzisa, a hi zameni ku ti yisa mahlweni. Va ta etlela hi kurhula. Xikwembu xi va hlayisa na vona lava nga kona. Inkomu ni ta vuyela hansi. Ni ta vheta ni fambisana xiyenge lexa inani ni vulavulela papa ka xiyenge lexa number 12. A va swi kotangi ku fika hi swin'wana na swin'wana. Papa na Papa Lucas a va twisisana swinene, a va tshama va kha va foyinelana nkarhi wun'wana na wun'wana. A ni voni ku ri vhiki a ri hela va nga foyinelananga, va vulavula hi swa tihomu na swa bolo na swin'wana na swin'wana swa vutomi. A va tshembisane no vhakelana le ka Mukhwatsi va tshamaka kona, ku ri hayi ku ri a va ofariwe nguluve, ku ri va fanele va vhaka va ta teka nguluve leyi va nga ofariwa yona. Se mara a va hi hindze emisaveni va nga siya leyi va va teka nguluve leyi a va tshembisiwe yona. Mara nguluve yaleyo a va tshembisiwe yona hi ku vona ku ri a va nga kumi nkarhi wo ta, hi endle ku ri va dlayeriwa yona va tiseriwa January yaleyo. Ene na matiselo ya kona ingaku a vo fosteriwa nyana hi ku ri voho a va prefera ku ri va ta yi landza kunene leyi. So se va famberiwile na papa na vakon'wana van'wana swo fana. A ni fikanga a nga ni longelangi yi te swikafutini swi na mukon'wana le la sikananeni. Mi tlherisa swikafutini mukon'wana va ta kota ku hi lokela sesi ha swona. Vhela na mukon'wana mavoko yi ta vuyisa swikafutini. Rito kumbe ku hlaya rungula ra nsati wa mufi ku ta va ku ri Miss Nkateko Mavhungana. Xota vakhandli va hlonge hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. So mina ntirho wa mina i ku ta hundzisa papila leri ri nga tsariwa hi mhani as va ta va nga swi koti ku swi hlaya. So ni nge za ni hlaya papila. Last year ni sungule ku khomela matamani aka 46 years la ni ri na yona for the first time in my life. Loko ni ri matamani ni fone mhani, mhani byelani papa wa mundzuku wa mi tisa matamani, ni a mo tala. Mhani va ku hi tata, mindzuku ni ku heyi masocha lama nga haleni mi nga hati, ni ta mi tisela. Ivi hi phela loko ni hete khome matamani tisela mhani matamani a papa ni tshame close to 3 days. Na madyambu loko papa va vuya ni pfule swin'wana khale na ku swi vona va fika mukhalabye hi vuya ka malume wa kona laya va teka remote va pfulela papa mi lava ku vona yini? Ha swin'wana loko va ku hi kuma ku 7 dilani, ni vheta ni suka na kamareni. Loko ni vuya late hi vo ma past 10, na swi twa ku TV le ku tlangeni nga ku a ku twa ka ku vulavula ka vanhu, ni ta ni ta kamba ni ku mhani va ye ku ndleleni, papa se va vona bolo. And va tlele ku va va sofeni. Instead ya ku ni pfuxa papa, ni landza mhani, mhani, why mi siya papa va tlele mi nga va pfuxi? Papa va nge pfumeli, me ni ta endla yini mina? Ivi ni tlhelela hi ku twe papa sona, papa pfukani mi ya ku tleleni. Ha ni tlelangi n'wananga ni vona bolo. Tlhe ni tlhelele ku tleleni, half past 11 loko ku hi karhi TV ya ha tlanga loko na kamba. Papa va tlele nhamu yi le ku vavisekeni, papa nhamu yi le ku vavisekeni, pfukani ma tlela. Ivi ni tima TV se va tlakuka va ya. 3 days hinkwayo ni kha ni va pfuxa. Mhana poti va ku, leswi wa u kha u chinghela mina, leswi mi nga pfuxana ro sungula va fambile. Hi ku va endla sweswiya ni ta swi endlisa ku yini? Se ni ta hlaya papila ra papa ra mhani. Ingaku ku nga va ku ri na rin'we mi nga ta mi kha mi ri tlanga loko ri ri kona nyana ra kahle nyana, hayi ra xilungu ngopfu. Loko ku ri na kombyana Rose if possible or rin'wana mi ri tlangela hansi. Eka nuna wa mina Lucas Risimati Puchwane, ndzi rhandza ku khensa Xikwembu hi malembe lawa Xikwembu A xi hi katekise hi wona swin'we tanihi nuna na nsati. Ndzi khensa Xikwembu loko xi ndzi hlawulele n'wina ku va nuna wa mina. Ndzi khensa ku kombiwa rirhandzu. Ni khensa swinene loko Xikwembu xi katekisile vukati bya hina hi vana va mune. Ndza mi khensa swinene nuna wa mina loko mi ndzi hlayisile malembe leyo tala. Ni siku na rin'we a ni zanga ni nga tlela na ndlala. Ndzi khensa swinene ku endliwa munhu wa xiyimo exikarhi ka vanhu. Ndzi khensa ku ambexiwa swa xiyimo xa le henhla. Loyi a nga ni tiviku a nga ehleketa ku a ni ri na ntirho, kasi a ku ri n'wina nuna wa mina a mi ndzi hlayisa hi xiyimo xa le henhla. Ndzi khensa vunghana bya xiyimo xa le henhla lebyi mi ni kombeke byona malembe leyo tala. Kwihi na le kwihi a hi ti fambela swin'we, va za vanhu va ku hina vambirhi hi vanghana lavakulu ngopfu. Hambileswi mavabyi ya nga vangiku ya nkarhi wo leha ngopfu, ni khensa Xikwembu hikuva ndzi mi hlayisile, ndzi mi phamela, mara ni swi vona ku mi twa ku vava hikuva pfuka hi tekanile a ni nga se tshama ni mi vona mi twa ku vava kumbe ku hanya hi maphilisi. Xikwembu a xi mi katekisile hi rihanyo lerinene. Hambileswi swi vavaku ku hambana na rimbambu ra wena, Xikwembu xi ndzi nyike matimba ya ku amukela ku famba ka n'wina. Loko ndzi twa leswaku ku famba ka n'wina Xikwembu xi swi kombile n'wana hi milorho hi wa Ravumbirhi before mi famba hi Ravunharhu, swi ndzi nyike matimba na ku ndzi tiyisa leswaku ndzi swi amukela ku famba ka n'wina. Se nkarhi a wu lo fika, ndza swi amukela. Rito ra Xikwembu ri ri, a ndzi nga mi siyi mi ri n'wexe, kambe ndzi mi siya na Moya lowo Kwetsima. Na mina nuna wa mina a wu ndzi siyanga ndzi ri nexe, kambe ndzi sele na Moya lowo Kwetsima, muchaveleri, muhlayisi na mukhongeleri wa mina. Eka xiyimo lexi ndzi nga hlangana na xona, ndzi khensa Xikwembu hikuva ndzi amukele Hosi Yesu. Yesu Kreste u ta ndzi endla leswaku ndzi tiya, ndzi kongoma na vutomi byi ya emahlweni. Ndza mi tshembisa leswaku vana ndzi ta sala ni va hlayisa, vatukulu va n'wina, vunene, ndzalo, ku humelela, hlulo na kotiso. Ndzi ta sala ni va hlayisa. Sweswi a mi va hlayisisa swona. Etlela hi ku rhula Risimati Lucas Puchwana. Ni khensa Xikwembu hi vutomi bya n'wina, ni khensa rirhandzu leri mi ndzi kombeke rona. Na khensa swinene. Inkomu. Inkomo. Hi fike emakumu ka ntirho wa siku ra namuntlha. Ni pfumeleleni tanihi mufambisi wa ntirho tlhela mutirhi wa society ku vula marito lama. Xiyimo xi bihe ngopfu etikweni ra hina ra Afrika-Dzonga. Ni pfumeleleni ni vula ku na ku xota swinene ka mabokisi ya varhandziwa va hina. Ni navela ku swi vula ni swi tshikelela swinene leswaku aka ti-society leti mi nga ti joyina va twisiseni loko mi tshuka mi hlangana na xiyimo xo fana na lexi. Mi ya lava bokisi leri n'wina mi anakanyaka ku heleketa murhandziwa wa n'wina, mi fika mi nga ri kumi. A swa ha bohi ku va munhu a heleketiwa kumbe ku nghenisiwa eka bokisi leri n'wina mi rhandzaka rona. Xiyimo xi bihile swinene. Ho lwetana mabokisi lomu hi xavaka kona. Mi ta ni vuya ku laveni ka mabokisi man'wani a Ermelo, ku hava a Polokwane, ku hava tindhawu leti hinkwato, ni ya kuma manharhu a Ermelo. Xiyimo xi bihe ngopfu. Leriya ra ku loko swo continue swi ya mahlweni, leswi nga tshama swi vuriwa ku hi ta lahliwa hi mikumba, ni vulavula ni yimela ti-society, swi nga endleka hi nga lahliwa hi mikumba. Xiyimo xi bihe ngopfu. Na ku twisisani vanhu va ti-society ta n'wina, tirhisanani na vona. Mina a ni nga swi tivi ku society yi pfuna ku fika kwihi, ku fikela loko ni ta joyina, so ni ta va na society ya Beka Burial Solutions. Mi nga va kholeli va ti-society, va hlayiseni, tirhisanani na vona, mi va endla hi tintswalo, va mi pfune ngopfu, va mi tirhela. Ta kombela marito ya ku khensa na switiviso hi mufundhisi Maluleke, oh, mufundhisi Makhuvele, sorry, Mugwena. Va ta ta haleno, DJ mi va nyiketa risimu. Mufundhisi Mugwena va ta nyika marito ya ku khensa na switiviso. Sehlangana na ndzingo lowu nga ku ringaniki hinkwaswo leswi taka ka wena swi pimiwile. Inkomo eka vafambisi va ntirho wa siku ra namuntlha, lava ku khensa nkarhi lowu wa ntirho wa mina wu komile swinene. Xo sungula i ku va ya khensa eka vafambisi lavawani, ku nga tatana RJ Mabasa na tatana Beka Baloyi. Va ta ni hakela, hambi mi to ni nyika n'warikolwana leri va yi kumile ka n'wina, eka hina society a va veka mhani xiyimo xa le henhla swinene. Hi lava ku va khensa swinene. Se hi khensile swinene vufambisi bya n'wina bya xiyimo xa le henhla. Ni lava ku khensa swinene eka society ya tatana Beka leyi nga tirha ntirho wa kahle. Lava ku khensa va vukosi eka ku va mi hi nyikile ndhawu laha hi nga veka kona mutswari wa mina. Hi lava ku khensa swinene. Xikwembu a xi mi katekiseni swinene, mi amukela ni ku olovisela vanhu lava nga tata eka n'wina. Lava ku khensa valulamisi va ndhawu liya. Va tirhile swinene, lava hi va vulaka ku i timhinsi. Ni pfumeleli swi vurisa sweswo hikuva ndhavuko wa hina wu vula sweswo leswaku hi kota ku swi tiva kahle. Van'wani va ku ti-buildera, van'wani va ku ti-magerman, mara mina ni lava ku swi vekisa sweswo hikuva va tirhile ntirho lowukulu, a wu nga olovi. Ma swi vona xiyimo xi njhani, ku na verini sweswi swa tropical inani leyi nga kona, tropical storm leyi nga kona, leyi nga endla na mpfula leyi nga na, mara va tirhe ngopfu ku za ku kota ku tirheka, hikuva ku nga tirheki. Mi swi vona manghenele ku va ku nga tirheki, mara va endlile ku za ku tirheka swi va kahle, ende va endlile ndhawu yi kahle. Hi lava ku va khensa swinene, hambiloko van'wani na van'wani va nga ri kona lahawani kwale ka xiyimo lexi va ka va hlamusela mufambisi laha. Hi lava ku va khensa vanhu hinkwavo. Hi lava ku khensa eka va ndyangu wa ka Maluleke, wa ka Puchani, ku va mi kotile ku veka papa hi xiyimo xa kahle xa ku amukeleka, xikan'we ni maxaka lava nga nghenelela. Ni lava ku khensa swivulavuli hi ku hambanahambana ka n'wina lava mi nga endla nongonoko lowuwani kota ku famba hi ndlela ya ku olova swinene. Ni kombela ku ni nga mi vuleteli swiyenge swa n'wina, mara ni lava ku khensa swinene hinkwenu ka n'wina hi ku ya hi swiyenge swa n'wina, vuxaka bya n'wina lebyi va nga mi tsala hi byona laha. Mi vulavula marito ya kahle swinene ya ku hi khongotela, ya ku hi tiyisa. Ni vule, ni pfumeleleni ni vula ku na mi khensa hinkwenu ka n'wina, hi khensile swinene. Ni lava ku hetelela hi ku khensa kereke leyi papa a va va ri ka yona. Hambi na loko swi nga endli, swi nga olovi, hi lava ku khensa support ya n'wina, ni khensa eka mufundhisi eka leswi va swi tirhiseke xiswona ntirho wu kota ku va wu va kahle, va veka mutswari hi ndlela ya kahle. Hi marito lawa ni lava ku hundzisa ku ka munhu un'wana na un'wanyana, ka munhu un'wana na un'wana la nga kona haleni, hi vuxaka byebyi ni nga ta hi byona, ni pfumeleleni ni vula ku khensa. Va ku voningela kumbe va ti-video na swa music, hi lava ku mi khensa na n'wina, hi khensile swinene. Hi lava ku khensa na ndhawu leyiwani mi nga kuma ku hi lavile hi nkarhi lowutsongo swinene, mara va tiva ta hi pfuna hi ndhawu leyiwani, ivi hi ta kota ku hi tsundzuka vutomi bya papa, hi va tsundzuka hi leswi a hi navelisa xiswona. Hi lava ku khensa, swi twisisa na nkarhi wu hundzeletile, mara man'wanyana yin'wanyana mitirho kumbe ya vanhu kumbe mikosi ya hetelela yi tsandza na nkarhi. Hambi na loko mi zama ku mi manyukutela, mi ya kuma ku swa tsana, mara lava hi marito lawa hinkwawo i ku vula ku khensa swinene, i ku vula ku khensa. Ingaku Xikwembu xi hi pfuna xi hi chavelela swinene. Na mina loko ni yime laha ni nga vula hi vuxaka bya ku hambanahambana, i mutswari i papa. Loko kokwani Makhwele va vulavula va vulavula hi ntukulu, se i vuxaka bya ku hambanahambana. Se ingaku Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi marito lawa, hi ku katsakanya ni lava ku vurisa sweswo ni ku ina xandla ehenhla ka xin'wana xandla eka leswi ni swi endliseke swona. Hi swona leswi ni nga swi vulaka hikuva ni gimeta. A ni tivi ka switiviso, ni nga vulela ka ku hambiloko ku va ku na van'wani va ta tirhisa switiviso, ni nga vula ku kusukela laha loko se hi gimeta ntirho lowu, a hi tlheleleni le kaya le ka Xikundzu kwele ka Puchwana ka Papa Lucas, then hi ta fika kona hi kuma leswi hi nga ta kota ku hi hlamba mavoko ivi hi kota ku endlisa sweswi ku endlisaka swona masikwani lawani. Loko va ku hi fika hi teka ti-take away a hi tekeni, loko ku i ku dya a hi dyeni ivi hi kha hi kota ku hi ya ka tindhawu ta ku hambanahambana. A hi hlongolani, mara i matirhelo ya nkarhi lowu hi nga ka wona, i matirhelo ya nkarhi lowu hi nga ka wona. Loko ku hi ta hi pfuxela, hi nga ta swi hetisaka swona hi 1 1 1 1 1 1, hi ka hi pfuxela hi ndlela leyo. Mara mhaka yikulukumba yaleyo va nga hi hlamusela hi ku hlamba mavoko, hi ku sanitiziwa, hi ku vekela ti-mask, then na social distances, then hi swona swi nga ta hi pfuna ku hi kota ku lwa na xitsongwatsongwana lexi nga kona. Ingaku Xikwembu xi hi pfuna xi hi kate ku navela ka hina kukulu. A hi nga naveli ku munhu a ku ni khomiwile hi xitsongwatsongwana a nkosini wa ka Puchwana, i ku navela na xikhongelo xikulu hi navela ku munhu un'wana na un'wanyana a ve a hlayisekile. Hi marito lawaya then ni ta ku inkomo eka vafambisi va siku ra namuntlha. Ndzi siya nsati wa mina Alice na vana va mina vanharhu va tintombi, Mikateko, Mihloti na Nsovo, na vatukulu va mina vantlhanu ku nga Vunene, Ndzalo, ku humelela, Hlulo na Nkotiso. Hi ku tsongahata ta kombela leswaku hi yima hi milenge. Ni lava kombela mufambisikuloni wa ntirho wa mina va tshinela haleno, ivi hi kombela Butnox mi ta haleno mi ta hi pfalela ntirho hi xikhongelo. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, namuntlha na mehe xa ku khensa loko hi pfunile Xikwembu ta fika laha. Hi ta vona Xikwembu ri mi nga endla hinkwaswo hikwalaho ka Kreste laha mi nyikaka matimba. Na hina Xikwembu namuntlha hi fanele ku Xikwembu hi endle hinkwaswo hikwalaho ka matimba ya wena Kreste. Loko Xikwembu ha famba hi tlhelela kaya hosi ya hina, famba na hina, u ya hi hlayisa, u ya hi pfuna. Loko Xikwembu hi ta hangalaka wena hosi, sala na mhani na vana u ya mahlweni va chavelela eka khombo leri nga humelela, hi vito ra Yesu wa Nazareta. Amen.